Ɛn cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ kɛn da̱ŋ diɔ̱k puɔth kɛl. Welcome to Man Nuɛri Diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Gɔɔk Kui̱rɔc. Sarah Peter, welcome. Cɛ yɛ ner. Message ɛmɛ jakä jɛ kä Dinka community. Cäŋ mi ciɛ nɛn, cɛ wä this message going to Dinka community. Because I see some of Dinka now, they quarreling, they shouting about Kiir Mayardit appointing Adut Mayar. Ɛn risala dä maci lɛ Dinka community about the appointment of Mrs. Adut Mayar. Ya gal Dinka, ana der sual nagul lekum, indi sual de nagul lekum. Share jɛ. Iti wenjing ino le Kiir ja bit bitau. Wa Kiir de le yamul kida. A dawla de, de dawla munu? De dawla bita Salva Kiir barau ma mara bitau iyalu. Intu Dinka ma tafta kashumkum. Intu askut sakit, ma tikalam. Lanu dawla de, de dawla Junubin, ma dawla bita zol wahid. Ma di dawla nyarɛ mal ma gwalɔ. Ma dawla bita Nuer wala Dinka wata, de dawla Junubin. And what you doing as a Dinka community, you damage our nation. Lanu ma gaidin tagulu hagiga. Laman Kiir Mayardit bi amul hajat batal, bi karab dawla, bi tagul de bandit. Yagul de bandit, bany Kiir Mayardit, bany Kiir Mayardit. Bany Kiir Mayardit, itu laman ana Nuer nagul hajat de galat fi dawla Junub, bi tagul la, Nuer de nas bita mashakil. Ma nugo ace yene da bol nyal. Bi tagul Nuer de nas bita mashakil. Nuer de bi karab balad. Nuer de. Wa nina gaid, Nuer bi nishuf al hajat al kab al mashi fi dawlana, al ma mashi kwes. Wa nas al bi karab dawla. Kɔn Nuɔri nɛ guic ni wä wä jiäkä, wä cä gɔaa, wä yar kɛ jɛ, wä thilɛ kumɛ mi com, wä wä mi tëëdi nak kɛ na thi̱n ɔ. Ca ku tuŋ ni kɛ näk da kɔn Nuɔri mëë ca nɛ ku näk, ca nɛ ku näk, la wä näk yɛn ɛ la Dinka ni ciɛ jɛn. Ci wec cɛ ku bän da̱k wä zaatu dhiaa ni ɛ yɛn bä cia gɔw zaatu. Kiir Mayardit cia ku jakä kiŋ. Ikɛ ɣöö kɛ yɛn ikɛ kɔn muɔny jiɛŋ. Kä muɔny jiɛŋ kä ma lɛl yɛl ɛ wi̱i̱ ɔ. Kä kumɛ ɛ duunɛ kä rɔaadɛ kɛnɛ ji̱ gɔaalɛ. A jib Adut, wä jib munu, wä jib Ayan, wä jib min kulu del mi lukum mi tu Dinka. Ci nɛ de thin kɔn Nuɔri. Kä kɔn Nuɔri nɛ lari wä jiäkä, wä jiäkä. Ca nɛ näk kä wec bä thilɛ kumɛ mi gɔaa. Ci nɛ gaak, ci nɛ ma yɔt. Yɛn wi̱i̱ jiɛŋ, wi̱i̱ jiɛŋ. We defend our son, our son. We have to defend our son. You go and watch the video of Doctor Mawien. What Doctor Mawien say? You go and find the video of Doctor Mawien. I share that video in my page, Manuel or Isaac. You go and check what Doctor Mawien say. Doctor Mawien, nena ma nidik sulta de le Nuɔr. Lo nena adana sulta de le Nuɔr, nena baden animshi wen? Lo bika ajat kab zey shunu, nena ana godu zey de. Nishaja walena, u nigif mau. Lanu lo Nuɔr shal sulta de baad shuwaya, nena ana tabu. Wala ajat amulnau de, Rabein de lazim yamulu. Wa ma Doctor Mawien, de kulukum. Wa dawla Junub de zol wahid shagal fogu. Zol wahid ya hu shagal fogu, hu Salva Kiir barau. Ya hu bugul di barau. Degree bitau. Bi jib zol de lela, bi shilu bara bukura, ay jib zol de deru, wa shil de bara, ay jib zol de ye zol de deru. Ay jibu. Wec to Dinka community. Bi ti ca ja fɔɔdhɔ bi ta Kiir Mayardit. Inu Kiir Mayardit bi amɔl a jat kuec. Mal mi gɔaa. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Lanu al ajat al fatalum Kiir Mayardit bi amɔl fi hukuma Junub. Iti bi ti gul del walena. De waled bitana. Lanu Jieng Council of Elder bitau bi gul itu bi ti dafa le Dinka interest. Gaŋ yɛn ni Dinka interest. Ciɛ jɛn. Wee Dinka interest gaŋ yɛn ɛ. Mi gaŋ yɛn Dinka interest. Kä mi ku yɛl ɛ wi̱i̱ ɛn dee ma Kiir Mayardit yɛ gaat kɛ diaal kuany. Kiir Mayardit yɛ nyaadɛ nööŋ. Kiir Mayardit yɛ cɛ nyaadɛ wä nööŋ from when to when. Lee dee yɛn wi̱i̱ kä yɛn nɛnɛ te yɛn kɛ kingdom mi gaŋ yɛn. Dee yɛn kulɛ wi̱i̱ di̱i̱t dee i̱ ca duut i̱ ca nööŋ. Kä Kiir cia jakä ram mi cia gak. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cia nɛnɛni cäŋ ni a riäŋ wac ca̱a̱r a tääl nɛ a jiök ti duer. Ɛn a jiök ti duer ji̱ riäŋ wac ca̱a̱r ci nɛmɛ dui̱r. A tëë nɛy ti ŋuan ti ci gua̱c kɛ riäŋ wac ca̱a̱r kɛ ɣöö jiök kɛ jɛ nɛmɛ duer ciɛ dee lɛl inɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nɛ rɔɔd a lä duer. Ɛ cäŋ bi ɛ lɛ lo̱k bä ba i̱ jiök ti duer. Ɛŋu ci yɛn ɛ lɛl inɔnɔ mi ŋäc yɛn ɛ däwla mɛ ɛ däwla Junubin. Wec ti Dinka community. Lɛ gat in kɔr i̱ gua̱a̱thɛ ɛn gat in cup kum gat in kɔr. Oh, wallahi Kiir Mayardit ja bit bitaw. Oh, why, why? Ja wulad bitaw kulu. Ma jibu le. Wa beled da, da beled bitaw. Lazim a yajib waledum, a yajib mara bitahum, a yajib whatever we want to jibu, lazim a yajibu. Lanu ya hu shagal barau. Da degree bitau shagal, ma bi zol tani a yagul haja. Wutu Dinka bi gul, Bɛnydit, Bɛny Salva Kiir, Bɛny Salva Kiir Mayardit. Ti kori wule. Ti kori sakit, wul wi a wul shaja for the Bɛny Kiir Mayardit. Lo ti bi tarif fi dawla da, da dawla Junubin. Nena ana shuf al mawdu bita dawla Junub da shunu. Wa beled da munu bi karabu. Nena kulana shab. Bi nagif sawa. Wa lama nagif sawa, bi nagdar nihil mushkila da. Intu ma gaidin nagif ma Nuer, Nuer del nas bita mashakil, Nuer del bi karab shunu. Ya. Fi darb bita Nasir. Intu amultu shunu? Intu amultu shunu intu Dinka? Mashet gutta, oh, Majur katalu, wallahi Nuer del. Adiu iyalna kulu, adiu asla, u shulu kulukum, u muni, u min. Intu ma shuftu inu al jesh al fi Nasir bi amul fi shunu, bi aktul fi shab. U shab del Junubin. Lazim al shab fi Nasir del Junubin zaykum. Intu gaidin tishuf Majur bara hu Dinka. Ma gaidin tishuf amal al Majur bi amulu. Hu Majur bi amul fi shunu? Ma gaidin tishuf haja da. Bi tishuf inu Majur da Dinka bitana, wu lo katal Nuer zatu ma haja. Intum iyalkum lamu sawa. Iyalkum kulukum lamu sawa. Min nas Chol Thon wala Paul Nang wa min kulukum. We have to revenge. We have to make the revenge. We have to make the revenge. Yes, Dinka community. Wa badak, intu amultu shunu? Kataltu iyal fi Fangak, fi Nasir, u fi Longchuk, fi ayi mahal. Be chemical kimawiya. Del iyal Junubin. Intu shuf, gaidin tishuf de iyal Nuer bas, ma gaidin tishuf de iyal Junubin. Wa lo nena gaidin nishuf fi dawla, ma bi tagul inu Majur de, de askari. Lo bi shakal ma shab, lazim hukuma bi gulu ya Majur ma tamul kida, de shab bitana, le gaid tamul kida ma shab? Hata Kiir zatu bika ma barif fi haja. Lanu itu Denka bitagul. Bas tawali Nuer del. Ti kereb dewle sha Nuer. Nuer del bi tawadu wen? Nuer del de Junubin. Nuer del de nas al awal al huma fi Anyanya. Wa bada ya dawla keref. Hata Denka zatu bi asa tabanin. Malu mashi, Denka le mashi fi mahkama le? Denka le mashi fi mahkama le shunu? Wa itu ya hu masik hukuma. De waladkum, yalkum ya hu masik hukuma Junub. Wa le Denka kulu asa tabanin fi mahkama le ma Nuer? Asa Denka kulu asa tabanin ma Nuer fi mahkamat kulu. Hum Denka ya hu inak. Le Denka inak fi shunu? Wa itu ya hu masik al hukuma Junub. Ashan ma fi zol masul fi dawla Junub. Wa bitu gaidin tishaja fi fawda. Gaidin tishaja fawda bita Salva Kiir. Wa nas bitam bi karab dawla Junub. Nana Nuer binagul beleda. Al sulta de ma kwes. System de ma kwes. La, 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 Nuer de nas bita mashakil min 91. Bita jib 91 wa 90 what, wa what. Itu bita kalli mushkila zatu. Bitamshi tijib 91. Ma gaidin tishuf mushkila al jari fi dawla. Ya hu Salva biga kalas. Ala kebu. Bi amul ajat ala kebu. Bi amul shunu ala kebu. Gal nena Jieng, nena Jieng, nena Jieng. Jieng bitakum nasa gaidin tikore gule. Gaidin tikore gule. Iti Jieng kalas. Ma tikalam, taskot. Lanu Kiir Mayardit ma gaidin tigul Kiir galat. Haja de galat. Ya Paul Nang, haja de galat. Ya Makuei Lueth, haja de galat. Kuol Manyang, haja de galat. Onlu mara ismu Lina Farek wa Akon Majok. Wa Akon Majok wa shuwaya Denka. Al hum barifin galat wa sah. Kiir, de dawla bita Kiir. Gaidin tikore gule, utu adetu zol de dawla kulu. Ala kebu. Iwadiu kida, iwadiu gidam, iwadiu wara, iwadiu wen. Ala kebu. Be isim Jieng. Jieng Council of Elders. Jieng Council of Elders. Kwes, lemen iti tafaktu kulukum, shan iyalkum ya amul ajat batal, ma bitakalam fogu, ma bitagulu haja de galat. Le tikore gule? Ana asa maksud jiddan, maksud jiddan, lanu Kiir Mayardit de lazim ajib Adut zatu. Jib Ayan zatu bikun zatu fi shunu, ajib kulu halu kulu. Lazim ajibu. Lanu intu Denka ya hu gaidin tishaja fawda de. Lo nena wagafna sawa, lo nena wagafna sawa, hada shab bita Junub, hasa Junub de ma bikun zai de. Mushkilatkum Nuer, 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 Nuer. Nuer de ayimshi wen? Wa ya hu beled karban. Lemen gaidin tishufu fi Nuer bas, ma gaidin tishufu fi ajat al batal hum bi amulu fi Junub Sudan. Ruac ɛmɔ yɛn Denka community. Cuarɛ wi̱c naath bä kɛ kac. Dundun ɛ kac. Lanu Kiir Mayardit a yɛn jak yɛ kɛ ja bɛ nyieth thɔ, kɛ yɛn jak yɛ kɛ ja jɛn bɛ ti jiäk la̱t. Kɛ wä baan ma ci Nuäärä wä nɛnɛ wä jiäkä nakä naath thi̱n. Bi yɛn wä Bia biɛt, bia biɛt cäŋ ni riet cia ri̱t. Bi gaatkun rɔ̱diɛn mat kɛn diaal ɛn kumɛ zaat ni yɛn thi̱n. Lo karaw ta dawla dä lɛlɛ dä munu. Kɛ yal ta Dɛŋka kolo ya wä kärɛp dawla. Jama Nuɔr. Al karaba bita dawla Junub lɛlɛ dä Dɛŋka. Law yalkum masik sulta. Ana maksud jidan inno Kiir Mayardit jab Adut. Lanu Kiir Mayardit ala kebu, da betu, ma dawla Junub. Da bet bitao, Junub Sudan, da bet Salva Kiir. Itu Dɛŋka bi korik sakit. Da ma dawla Junub, da bet bita Salva Kiir. Al beled da bi gulu dawla Junub da, la, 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 ma dawla Junub, da bet Salva Kiir. Lanu Salva Kiir ala kebu. Kuany ji̱ täämɛ. Wuɔcɛ ji̱. Wek kä kuany mäni commissioner ti teni kä county ni. Kuanyɛ kɛ mäni sultani. Kuanyɛ kɛ mäni nɛy ti lɛr kä toilet ni. Mäni ji̱ toilet. Ram mi wä lɛr kä toilet kuanyɛ. De dawla bita zol wahid. Ma dawla Junubi. Kiir indu hak. Ashan ijib bitu, ijib mara bitau, ijib waladum, ijib alam kulu. Wal fawda de, de uti Dɛŋka. Gaidin shaja fawda de, ma nena Nuɔr. Nena Nuɔr asa indena shunu fi belena? Indena shunu? Amshi fi beled Nuɔr telga shunu? Wala indena ayi haja zai nas. Ma indena mustashfa, ma indena shwara, ma indena ayi haja, ma indena karaba, ma indena moya, ma indena ayi shi. Ma indena ayi shi fi dawla Junub. Ma indena haja. Ana gaid ashufkum. Le Kiir jab bit bitau? Le Kiir gaid ijib bit bitau? Le Kiir, le ma ijib bitu le? U Kiir de zatu de king bita beled. U haja de bita betu. De ma dawla Junub. Lanu iti Dɛŋka bi gul Jiɛŋ. Ashan la Kiir ya mula ya batal nena Jiɛŋ. Nuɔr de beji. Iti de kere haja be isim Nuɔr. Lanu Nuɔr, kalik haja de, Nuɔr beji. Wasa gaid kore gule. Gaid kore. Ana bi shaja Kiir Mayardit, jib ayi walad al iyal bit banatek wal kelatek wa shunu le, jib kulu kudi fi sulta. Kan Dɛŋka ya shuf fawda bitahum gaidin ya mula de. Nena Nuɔr ma indena ayi haja. Belena karban, wa nena gasem, ma indena ayi haja. Bina godu zede. Kä Nuɔri thilɛ nɛy duɔ̱ɔ̱r, wi̱c South Sudan thilɛ mi dee nɛy cam thi, cɛ dhɔrɔ cɛ dak already. Thilɛ nɛy duɔ̱ɔ̱r, walɛ te nɛy kɛ car, walɛ nɛy kɛ duel, te nɛy rɛy fi̱i̱ni, te nɛy ŋuni. Thilɛ nɛy ya cia bi nyɔŋ duni kɛ waŋ wä zaat, cia nyɔŋ ni kɛ waŋ a riath nhiali zaat. Kalas. Can iti ya Dɛŋka, ma de kalam. Karaba bita dawla Junub da, ma Nuɔr, de Dɛŋka. Iti bi tarif Junub Sudan asa. Ayi zol bi jib mara bitau. Ayi zol bi jib bitu. Ayi zol bi jib walatu. Ayi zol bi jib shunu. Nas del al kubar del kulu kulu. Hum gaidin ijib zol bitau. Bi kudu fi sulta. Bi kudu bitu, waladu, wed kaltu, wed amu, wed shunu da. Bi kudu fi sulta. Kulu, kulu. Wa nas kan yom dak bi korek. Hey, Riek Machar jab mara bitau. Le ma ijib mara bitau? Wa ayi zol asa gaid ijib. Waladu, iye zol gaid ijib bitu, iye zol gaid ijib. Le, Riek Machar ma ijib mara bitao le? Wala Riek Machar zatu ma kaltan. Yɛn Dinka community, cuarɛ wi̱i̱, cuarɛ jɛ yɛr, cuarɛ jɛ yɛr kɛ wi̱i̱. A yɛn wec ɛmɛ. Bi ɛ lar yɛn kɛ lɛpdun. Cä rɔm a cä yɛ ku thuŋ nɛn ɛ wi̱i̱ yɛn ɛ täämɛ kä yɛr ɛ yɛn. Cä yɛ nɛn wi̱i̱ yɛn, i̱ wi̱i̱ yɛn, cuarɛ yɛr kɛ wi̱i̱. Cia duundun yar ɛ cɛ thuɔ̱k. Cuarɛ wi̱i̱. Mi cuär, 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 mi ku cuär support. Cäŋ wä yɛn, cäŋ wä yɛn wä kual. Wa yɛ wä käp. Dir yɛ wä bɛl. Kä bɛ da nhɔk wä nɛnɛ bi yɛ support wan kual kɛ. Dir yɛ wä bɛl. Yɛn pua̱nykun yɛn Dinka community wec ɛmɛ ciɛ däk kɔn Nuääri däk yɛn cuarɛ kac kac. Kokä ɛn thul thar kɛɛliw buɔ̱m wec kɛɛliw tëë dee duun dee nɛy kulɛ wä däk di wec mi te ni buɔ̱mdɛ kɛ yɛ dee nɛy kulɛ wä däk di. Riek Machar ku yɛn a guiɛ jɛn ku la ram mi bumbum ni yɛn Nuääri ya duundun i̱ wä yɛn piny i̱ cɛ bi jal ko̱ŋ yɛn Riek Machar ɛ jɛn one person bum ni jɛn ŋä Nuääri. I̱ ku wä ci Nuääri bi lɛ tek mi luäŋ kɛn ciɛ jɛn. Kä mi kuɔlɛ da̱k ni tëë dee duun kärɔmɔ, mi kuɔlɛ da̱k ni tëë dee duun kärɔmɔ a thilɛ Nuääri that. Jɛ yɛn Kiir bɛl a walɛ Kiir inɛnɛ i̱ jɛ nyaadɛ nööŋ. Kiir dee dee nyaadɛ nööŋ di mäni jiöödɛ bɛ nööŋ jiöödɛ walai. Kɛlɛ fi taw mi daadɛ a ikut fi J1. Lanu halo kebu ma fi zol bi gul lo haja da galat. Lanu men nena Nuer bi nagul galat. Tishakalu maana, tishakal maana, bi darabuna be gunship wa hajat da. Lama nagul haja da galat. Kiir Mayardit Adut de adiwa kursi de. Ma fi Dinka yefta kashum ya Kiir. Tala dinu. Ya Kiir, ma tasma ayy Dinka bi kalam kalam fari, tala dinu bara. Lanu hum ya shaja fawda da. Adiu kursi de la Adut Mayar. Lanu ya hu gal di nene Jieng, nene Jieng. Ma Adut de min Jieng. Adut de ma Nuer, de min Jieng. Kɔnɔ, yɛn Dinka ni, liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa. Wec ɛmɛ, kɔ ŋa̱ yɛ thil mi ciam lat mi bi gɔaa. Ŋa̱ jɛ ŋa̱ ni wut mi di̱i̱t piɛth ni mëë wä kɔn ɛn mëë tuɔɔk kɛ jɛ ba kumɛ nɔmɔ mɔ kulɛ te kumɛ mɔ. Jek yɛn ni nɛ wi̱ni mi dhaar kɔn wääri te ni nɛ thi̱n mëë ben yɛn thilɛ yɛ thi̱n. An di dɛŋ mɔt. Te ni nɛ wi̱ni mi thilɛ yɛ thi̱n yɛn ja̱a̱ŋ wä yɛn ben yɛn kɔn te ni nɛ wi̱ni kɔn wääri kä bil faam kä ji̱ teŋ mëëdan caŋä ni yɛ la wec baaŋ ɣa̱t thilɛ kɛm ti thi̱n. Iti ya Dinka, tafakar kwes. Karam bita dawla Junub da fi yadenkum. Fi yadenkum. Kiir Mayardit da ala kebu. Gaidin shaja fawda bitau, nene Jieng, nene Jieng, nene Jieng, nene Jieng, Jieng. Kalam bita Jieng bitakum da, ya bi dayakum. Ana mabsut jiddan lanu Kiir jab auladu kullu Kä te fi col. Awlad bita Kiir Mayardit kulu. Kä te fi sulta. Hatta last one Adut ya huwa Awal Umbara. Ana maksud fi kalam de lanu iti Denka ya huwa shaja fawda de, lanu zol wahid bi amul fawda fi dawla Junub, wa iti ma gaidin tagulu kalam de kolo. Kalam de kolo. Hata Makuei zatu. Ana istagrabta inu Makuei bi gul Riek Machar lazim ajibu bara. Ana ma arif asal shunu de Makuei zatu. Ana istagrabta zatu Makuei lueth gal Riek Machar lazim ifigu. Ana istagrab Makuei de malu. Wa ya hu zol al bi shaja fawda shadid, bi shaja Kiir Mayardit, yani amal fawda. Yɛn Denka ni, min bä lar yɛ yɛn Denka. Cuarɛ wiɛ, cuarɛ yɛ kɛ wiɛ. Ken yɛn wiɛ. Ko yɛn thil mi cia ma lat a bi gɔaa. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa ci yɛn gua̱a̱r Denka community. Thil mi cia ma lat a bi gɔaa. Mëë dan ni 1972, mëë ci na ben kä Jubɛ la wec. Ken yɛn a däk. The same Juba nɔmɔ. The same Juba, Juba nɔmɔ. Ken yɛn a däk ni ba mi cual kɔk rɔ ba lat. Ji̱ kä Jubɛ ni. Ken kɛn muɔ̱ɔ̱n rɔɔdiɛn a kɛn ni dua̱a̱c kɛn nɛy diaal. La kɛn a wä ti di kɛ ba yik yio̱k a nuɔ̱ɔ̱r bikɛ nuɔ̱ɔ̱r nɔ. Kɛ kɛɛl kɛn diaal, kɛ ja̱ŋ gee kɛn diaal. Puɔth dhiɛ ya wä ma thek ku zaatu. Kɛn kɛ kɛɛl kɛn diaal. Thilɛ kɛ thuk go̱o̱li. Cia nɛy diaal lak ba ri a ŋɔ̱a̱ŋ ba nɛy diaal lo̱k ku ji̱ kä Jubɛ. Ɛ dɔ̱ŋ dee yɛn ɔ wi̱i̱ ɛn ɛ tɛt kiɛ Kiir Mayardit kä yɛn ɛ kɔn jiɛŋ, ɛ kɔn jiɛŋ. Jiɛŋ council of elder inak. Gaidin kärɛb bɛlɛt. Ma fi zol bi gul kalam da galat. Kiir bɛ jai gaid kärɛb dawla barau. Ma fi zol bi gul ya Kiir kalam da galat. Kulukum gaidin shaja fawda. De nɛn a jiɛŋ, nɛn a jiɛŋ, nɛn a jiɛŋ bita shinu? Lama gaidin shuf Nuɔr. Um gaidin shakalu ashan binagul inu zol da galtan. Le tamul kida? Zai ma fi nas bi gul Riek Machar le gaid tamul kida? Ya fulan gaid tamul kida le? Lanu de la ya bita nas. Tagul le zol kalam da galat, kalam da galat. Ma tamul haja zai da ya fulan. De la haja de. Aw bi wadi nas gidam. Lama nas yagulu ya fulan haja da galat da. Da ma haja kab. Zol der yagul lek haja da ma bi wadi nas gidam ya fulan. Mumkin tamul be tariga da. Yani dawla de, de dawla nas kulu, ma dawla bita zol wahid. Dawla bita zol wahid de mumkin. Lakin hasa de dawla bita zol wahid, de dawla Kiir Mayardit. Gaidin ti korik le wu dawla de, de dawla Kiir Mayardit. Bi jib bitu ala kebu, bi jib rajil bitu ala kebu, bi jib waledu ala kebu, bi jib ayi zol deru ala kebu. Lo deri wadini sulta hasa, bi shili min mal ana gaid fogu da hasa, bi amul degree fi Juba. Bi gul Kiir Mayardit cɛ lar, Isaac Gok Run, Vice President, Republic of South Sudan. Ana kalas bi shil tezkira bita bimshi. Wa fi innu da barau, ya hu galu, ma nas kulu. Ya hu da barau, gal Isaac da, da niyab al awal. Ana bamshi tawali. Bishil shugul da. Wa baad bukura, lama yifakir, yagul Isaac da ana shiltu bara. Kalas, ala kebu, ala kebu. Ma fi zol yagul lo ayi haja. La Riek Machar bi gul le Kiir ya Kiir, kalam da galat. Ya da Riek Machar hasa juwa fawda. Zol wahid bi gul le Junubin kalam da galat da munu? Da Riek Machar barau, ma fi zol tani. Ma fi zol tani, ya Riek Machar barau. Wa Lam Akol sometime bi amul haja de wa masabil kaman. Lam Akol del masabil. Bi amul seibal shoya kida, bi gul haja de, bi dus kida, bi dus kida. Zol al bi kalam haja kulu fi Junub Sudan de Riek Machar. Inti sijin Riek Machar min sena kam? Wala dewla lisa karban. Sijin ti Riek Machar fi South Africa senaten. U jibtu kete ti juwal ɔdhe. Kam sene. Uti lisa beled karban. Wa galu de Riek Machar. Fi zol sijinu bi kara beled. Lama nigul de Riek Machar kara beled. Fi zol sijinu, zol sijinu fi sijin bi kara dawla, bi kara bi haja. Lanu ita fi mahal wahid, ma bitagdar te kara bi haja. Te karab haja barakum te gul de filan. Te karab dawla Junub barakum te gul de Riek Machar, te gul de Nuer, te gul de min wen. De itu barakum gaidin te karab dawla Junub. Ana gaid nishaja Salva Kiir le tayin bita Adut. Wana binigul Salva Kiir zatu adiu, Adut zatu adiu, shugul de zatu adiu fi malek, kali kuro yita dawla Junub zatu. Lanu de shugul de hagek. Dawla de dawla bitak. Ma fi zol tani. Lanu Denka de amul fawda ya Kiir wariu. Lanu ma barifin ay haja. Gaidin ishaja fawda, u beji yamul blame le Nuer. Nuer al masakin del bi mut wam, bi mut sakit. Nuer del gaid imut sakit, hasa ma indu ay haja. Gaid de bele de, de Nuer karab, de Nuer karab. Wenu Nuer al karab, Nuer wenu zatu? Wenu Nuer al karab dawla Junub? Yɛn Denka community. Yɛn nyin nyiethädun. Kui̱ yɛn ŋɔak ni mëë naarɛ. Ni mi i̱ teŋ ëëdan lɛ nɛy te thi̱n mëë thilɛ yɛ mëë cu yɛn cop cu i̱ teŋ dak. Thilɛ mi cia mɔ wä thi̱n a thilɛ cɛ yɛ, cɛ jiäk. A jɛn yɛ ŋɔaŋ rɛ̈ɛ̈n ɛ kun kɛ mi̱eth. Do̱r mi rɛ̈ɛ̈n raan kɛ mi̱eth. I̱ te wä na dhök. Bi na wä tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱m in a tɔ̱ɔ̱c thi̱n. I̱ wa caŋ ma bä ŋɔaŋ. Bi na li̱w ni kɛ kuän. Ciɛ jɛn däk yɛn a wec. Teni lat ɛ competition mi̱eth ti dee na ruac. Jɛn kä lät yɛn competition kuil rɛy wec. Ku ram mi kual amani wec. Yɛ Kiir, I'm looking for solution. There are no solution. The solution ɛ jɛn ci Kiir ɛ ku pay jäk ɔ. Cɛ nyaatɛ ku nööŋ zaatu. Ku mëëdan cɛ wä nɛnɛ i̱ gua̱n kakä nɛmɛ i̱ bä, ɣän i̱ bä ku nööŋ i̱ gatdä mi la gatdä. Dɔ̱ŋ ba la bä luɔth ku la kɛ ram ɛmɔ anɛk. Ɛn täämɛ cɛ wä ɣän bä ku nööŋ i̱ gatdä mi la gatdä dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ wä luɔth. Ɛn täämɛ Kiir täämɛ cɛ ku nööŋ ni nyaadɛ mi cɔl ɛ Adut Salva Kiir in. Mi wi̱i̱ wä nyɔɔt yɛn ɛ biɛn ɛn ɛ waŋ ni bi Kiir i̱ nyuɔ̱th mi lual ki nɛn ca kɛk that. Ni Bol Mel ɛn täämɛ wani pan tëë ni̱n teni jɛ ni̱n. Heart attack wa wä ni duel wal. Kɛ wä cɛ wä ji̱ gal Kiir ci kɛn ku lät kä la thuɔk kɛ tɛmɛ. Ɔ Kiir cɛ kɔn ni wä nhial. Muɔ̱n ɛ riɛk i̱ kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ bä kul bɛ ni ram a. A wa la bilɛ jɛ bɛ luɔc thi̱n bɛ jɛ kɛc a ɣɔr. Dhɔr, la dhɔr Adut ca nööŋ ɛ dee bam ni da̱ŋ rɛw ti cuŋ ni kɛn thuɔ̱k ba ɣän ɛ. Bi ci dee ɣä bi̱i̱n ɛ la riet kɛ ni mac dee bam ɛ da̱a̱n ɛnɛ bi wi̱cdu guɔl piny. Ca lat ɛlɔ̱ŋ. Dee ti Dɛŋka. Ma nɛn a yiɛt fok nɛn a Nuɔ̱ɔ̱r. Nɛn a bara fok. Nɛn a na thabani. Näk yɛn nɛy ria̱ nhiali, waŋ yɛn gaat kɔ, waŋ yɛn duel wal tiani ti UN ɛ kam nɛy, waŋ yɛn tiec kɔ, näk yɛn gaat kɔ, thilɛ ni ŋu thi̱n. Kɛ yɛn kä rɔɔdun däk ɛ wec ɔ, kä kua däk ɛ bia bɛy dɛ jek. Mɛ ci yɛn thuɔɔk ɛ lat ɔ. Kɛ yɛn ɛ guic ni kuän. Ku yɛn ɛ ram mi kuän näk ɛ na sometime. Kuän puɔ̱nydɛ, näk ɛ na kuän puɔ̱nydɛ mɛmɛ. Cual ɛ kuän, näk ɛ raan yɛn ɛ ci raan du rɛɛt kɛ kuän. Kuän wut ɛ naan in te ji̱ di̱i̱t naan. Rɛɛt ɛ cak kärɔɔdiɛn. Ciɛ ram mi ciɛ näk ɛ. Nyɛn nyin mi̱ethkun ni tëëkɛ competition mi̱eth mi la̱tkɛ dee wec kulɛ gɔaa di tëëk ni ti lät competition mi̱eth ti dee na ruac. Cak ti kuɔl a rueth ram a naan kä rɔadɛ kɛ nɛy ni kɔn ku tha̱a̱ŋ nath lo̱ tëkni kä cak diaal ya kä ka̱m kɛ. Cia fail, cia fail kɛ South Sudan, cia fail. Ca yɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Wallahi lazim. Gɔaa ni ɣöö ca yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Dee yɛn wä mɛɛt yɛn a lɛ gidam. Dee yɛn wä mɛɛt yɛn a lɛ gidam. Män ram mi kui̱ yɛn ni wun cɛ yɛ ŋa̱c. Very good ɣöö ca yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn. Ciɛ yɛn ɛ dee na naŋ kä ɛn mi gɔaa mi te nhiam. Mi cia duun ku yar yɛn. Nɛnɛ gat dan cɔal i̱ ŋäth mi ruac mi naan. Ɛ la jiök ɛ jɛ ɛ nuääri yɛr ɛ dɔ cɛ jɛ jiök cikɛ nuääri yɛr ɛ kɔn. Corruption ɛmɛ lɛr ɛ kɔn. Nɛ kun i̱ com tin com ni ŋäc ŋɔak. Tëë dap kɛ nuääri kɛ ɣöö ti kɔn la guɛc i̱ tekɛ ta̱a̱ gɔaa na tekɛ kuay tekɛ riɛm nuääri mɛ te puɔ̱nydiɛn. Cikɛ Yal Dɛŋ Gak, Dɛŋ Gak, yal bita Dɛŋ Gak min ma nɛnɛ gat in fi Khartoum. Yal Dɛŋ Gak kan dal zai mashakil. Al bi gulu Dɛŋ Gak asa da ma fi haja ismu Dɛŋ Gak. Bi gulu Dɛŋ Gak, Yal Dɛŋ Gak. Kɔn ya Dɛŋ Gak. Risala da ɛn wek kä yɛ. Risala da mashi lekum. Itu Dɛŋ Gak fakat. Hey, ɛŋu nööŋ ka duudɔ? Why? Salva Kiir ja bitu, Salva Kiir ya de zol al shagal barau, de beled de dawla bitahum. De dawla bitahum barau. Hu shagal be degree bitahum. Ay, Salva Kiir Mayardit. A puɔ̱ny, a Dut Mayar, this. Ay, Salva Kiir Mayardit. A puɔ̱ny, a Tɔŋ, Kuɔl Manyaŋ. Ay, Salva Kiir Mayardit. A puɔ̱ny, da, ay, Salva Kiir Mayardit. Ma garar Jumhuriya Junub Sudan. De bita Salva Kiir Mayardit. Ma garar Jumhuriya Junub Sudan. Ko ɛ Kiir Mayardit. Alo kebu. Alo kebu. Ajib kalib bitau ikun rais. Alo kebu. Lazim a tagib ma Nuer sawa. Laman tagib ma Nuer, al dawla da bani wadiu le gidam. Lo itu wagabta ma Nuer, Nuer asa bi kalam, bi gul dawla da ma dawla. Sulta bita dawla da ma fi malu. Wa hajat del kullu beled kab, wa nas al bi amul hajat al fatal da lazim yisijinu, lazim accountability wa hajat del kullu. Itu ma derin tasma kalam da. Lanu itu tarif itu ya wa harami. Adut de, kalam Adut de kwes. Ayi zol, ya Kiir, ana der wari haja. Al bab ta kashum da Adut de ma lazim ma ayinu, tala dinu bara. Kali yimshi. Ya wu nas al shaja fawda, ya wu de nas al bi gul lek amul hajat fatal. Hum bi gul lek amul hajat fatal, u bada ya gul lek le? No. Gul lo ana zatu laman ikun zol kab de, de itu. Gul lo hata ma ana bagi zol kab de hasa, de itu. Lanu gadin shaja fawda bitai, bi amul hajat fatal. Hasa hajat fatal ana bi amul de, lazim you have to say yes. Wariu le Denka del ya Kiir. Wariu gul lo itu. Laman ana bigit karabta dawla de, de itu. Ma Nuer. Nuer gal la. Nuer gal la, la, la beled de. Beled ma kwes. Mashi, mashi gaba. Gaidin ishakalu ma nas. Iti bi gul ana kwes. Ana bandit. Ana bandit. Bany piny road. Baada te gul ana ma bini ji biti. Ma bini ji biti te. Aduda ya oro is. Wa lo sulta de ma dol, ludu deri beled de kun kwes adiu. Sulta de le Riek Machar. Adiu. Sulta de le Riek Machar. Lo ti deri zol lum. Braja beled de fi malu. Lo kataltu Riek Machar, itu bitarif kwes beled de ma bamshi gidam. Jib Riek Machar bara, itu shakal ma Riek Machar sawa, Riek Machar de, de zol beheb Junubin kulu. Ma beheb Nuer bara. De zol beheb Junubin kulu. Wa lo kan ma Riek Machar, itu ata Denka, bitkun fi mal ma maruf, itu bitkun wen. De Riek Machar de ya wara zol al bisaadkum kulu zaman. Hasa gaid nshuf, bene sijinu, de zol al waqif maakum, de zol al behebkum zat. Nuer ma behebkum kulukum, de Riek Machar bara behebkum. Shan ma indakum muk, zolkum al behebkum ma bitarifinu. De Riek Machar de ya de zol al bigul ma taktul Denka. Kwes. Ram mi naan ɛ nhɔk yɛ. Ni ɛn wut ɔ cien yɛ nhɔk. Nɛ diaal ca yɛ nhɔk. Ram mi nhɔk yɛ kärɔa Riek Machar yɛn ɛmɔ. Riek Machar ku yɛn ala go̱o̱ri bia bath ɔ. Bia nɛni kɛ waŋdun mi cia käm raar. Kɛ ɣöö jɛ a Kuothun ɛ nhɔk yɛ. A lar yɛ cärikɛ mɔ. Lo indakum muk, lo indakum muk, jib Riek Machar de bara. A ken yɛn a ku liŋ ɛn ɛ Nuääri, ɛ ca ni yɛ, mɛ ya ja̱a̱ŋ ni yɛ Nuääri jiö ɛn ja̱a̱ŋ bi yɛn kɛ cam. Lɛl ɛ wä ɣɔr i̱ yɛ. Kä cia ni thuk kä Jubɛ. Cia ni thuk kä Jubɛ. 2013. Kä cu lɔcdɛ wä jiath. Ɛ bɛ wä mɛ näk yɛn kɛ ɛn ɔ bia kɛ cam. Ɣɔr i̱ yɛ bä. Yɛn i̱ rian a thuk. Ram mɔ ciɛ randun. Ram rɛy yɛn a lo̱k. Ci ɣöö yɛn thilɛ yɛ wi̱c, thilɛ yɛ wi̱c, go̱o̱r yɛn, pek yɛn a ciöt i̱ cɔal i̱ Nuäär. Mäni ram mi dee teŋni yɛ bä, ku yɛn a ciöt i̱ ji̱ Nuäär. Mäni ram mi dee yɛ luäk, jiök yɛn a ji̱ Nuäär. Dee yɛn kulɛ tek i̱di yɛn Dɛŋkani. Ruac Nuäärä nɔmɔ cɛ dhɔrun bi wuɔ̱ny ni yiër. Lo̱ŋ Nuäärä nɔmɔ. Cɛ yɛ bi ja bia riaw kä Jinub Sudan kiɛ bia riaw imɔ. Nuääri ca, Nuääri ŋäc yɛn ɛ tɛmɛ. Mi te, mi dee kɛn yɛ riaw bia thiɛ kɛɛl. Ɛ kiɛ ram mi naan nhɔk yɛ kɛ rɔadɛ Riɛk Macar. Ram mi la wee cuarɛ kɛ näk, ɣöl ni Riɛk Macar. Riɛk Macar nhɔk South Sudan kɛɛliw. Mi go̱o̱r yɛ ram mi nhɔk South Sudan, mäni ɛn wurɛ mɛ cien lenyɛ, ɛn cien dee mi cɛ rɔɔd rial dee yɛ lät kä mi jiääk ɛ tɛ. Kɛ ɣöö tëë cia lat cien kɛ nhɔk. Lakin Riɛk Macar is only one mi nhɔk South Sudan. Mi leny nɛy diaal kɛ nhök kɛ ɣöö wec ɛmɛ i̱ wec nɛɛni diaal. Mëë cɛ kumɛ nɛ nööŋ. Kamni tëë ŋuanɛ kɔn yuɔ kamni kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ ji̱ kui̱ Jubä. Mäni yɛn ji̱ Warap tëë ku la nɛy yɛn nɛy tëë näk nɛy zaadu. Yɛn nɛy tëë näk nɛy ku nɛy lɛ thuk kɛ näk. Ɛ jɛn yɛn cua yɛ kamni kɔmni ti lenyni kɔmni kɔ. Riek Machar kɛ ɣöö jɛn nɛy diaal kɛ Junubni. Ɛŋu mi ci Riek Machar duɔ̱ɔ̱r jek, ɛŋu cɛ ca käm ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔɔdiɛn? Ɛŋu la go̱o̱r ɣöö bɛ dee kä Junubni diaal ɔ? Ɛŋu la go̱o̱r ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ ka̱m Junubni diaal, bɛ nɛy tɔ moc thi̱n, bɛ nɛy tɔ moc thi̱n? Cɛ bi go̱o̱r bi Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ naŋ kɛ rɔɔdiɛn. Lɛ nɛy a go̱o̱r ɛ naŋ bɛ piɛ nɛy. Kɔn nɛ a go̱o̱r nɔmɔ riɛkda thuk ni nɛy kɔn riɛmda ci lo̱o̱ny bi nɛy naŋ kɔn bi Riek Machar a lo̱k bɛ wen no. Junubin ma kɛ nɛ kɔn. Pinia bä lo̱k yɛn ni thi̱n Riek Machar. Wallahi kɔc ci rac, i̱ kɔc ci kɔc nɔɔk, i̱ kɔc. Kala, kala itib de yɛ lɛl zaatu, wallahi. Kala robon yɛ ji zaatu, yishilkum fi ardi de zaatu, ma ikun fi haja ismu Dinka zaatu. Dee Kuoth ben ɛ yɛ mi nyɔk loc nhial, dee yɛ loc gua̱a̱ la na naŋ a thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn human being mi jiäk. Human being mi thil appreciation. Cäŋ ci kɛ lät kä mi gɔaa, wa ŋot lat ni ci mi jiäk. Ci lɛli du thil gɔaa, guli mat kɛ kɛ wi̱c jiäk. Guli tëëdi thil mi gɔaa. Dee yɛ lɛli ya xarit, dee yɛ lɛli di zaatu ya nas. Guni Dɛŋ ka latdɛ gɔaa wä ci rɔ moc riɛk. Guni latdɛ jiäku thilɛ mi gɔaa. Lɛl yɛ diw. Ɛlɛ cäŋ ɛlɛ mi ci cia kuän jiäk jɛn bɛ rɔ pal piny. Gua̱a̱ camɛ jɛ mi cu kul ɛlɛ wä jiök kä mi thuk tha̱a̱nɛ bia nyieny bä inɔnɔ bä riɛk bä. Guli ɛ palɛ wä thuk jɛ kɛ mi̱eth. Guli ɛ jiök cuɛ cam kɛ liw gakɛ kɛ ji̱. I̱ dee yɛ lɛl i̱ yak. Ni mëë da̱a̱ däna kɛ i̱ teŋ. Ma tämɛ ni ala pa̱ta̱ni tëë kɔn la ka̱w UN. Ci yɛl ciakɛ kulɛ dier piny ni wä la ma tämɛ, la ma tämɛ te raan ni kɛ pa̱ta̱ni ti ŋuani jɛ dier piny. Ala kɛ kulɛ tɔ̱ ci la ma tämɛ tha̱a̱ŋ nath thilɛ kɛ ma thilɛ kɛ ŋuani. Cia bɛl ku yɛl wä kek ni kɛ kek. La yɛn ka gel pi̱u tha̱a̱ŋ nath li kuiŋɛ ni bɛl piny ti wäŋ bɛl. Kä la bɛl la yɛn cual a kek pi̱u. Cual mi te bɛl rɛy. Bia kek pi̱u. Cual bɛl ti kula ti cam kɛ bia kɛ kek pi̱u. Tha̱a̱ŋ nath kueŋɛ ni wäŋ bɛl piny. Kɛ bɛl la nyin UN ti ci ma nyin ran. A walɛ dee yɛn mɛ wi̱i̱ ɛn ɛ tɛkɛ Kiir Mayardit mi ci wec däk kä yɛn ku jɛ la jiök tɔ̱ kä kɔn jiääŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti mäni ti yär yɛn. Bia kɔ päli yär kä yɛn. Majur. Ko ci yɛn thuɔk ɛ lat Majur. Cäŋ ɛ cam ni jiäk kä Nathir kɛ run bädäk. Ken yɛn ɛ guic ɛ wä Majur cäŋ ɛ na jiäk cu yɛn ɛ guic ni ɣöö ɛ Dɛŋka. A jɛn wecɛ nɔmɔ. Ɛ bi yɛ rɔ kä wä dol banɛ rɔ bɛɛny la̱t. Duŋ yɛn ɛ di com ni ŋäc ŋɔak dee yɛn ɛ wä lat ɛ ni bia rɔ bɛɛny la̱t kɛ athkeri mi nakä ni jɛ gua̱a̱ la athkeri dɛ. Kɛ cia jiäk. Calɛ wä näk rɛ ja̱a̱n bä thilɛ nɛy ti ci wä rɛ ja̱a̱n ti wa näk thi̱n wa näk gua̱a̱ puɔthɛ kä dɛmɛ lätdɛ puɔthɛ dɛ thi̱n kui̱cɛ lat kui̱cɛ lat dɛmɛ lätdɛ. Walɛ dee yɛn mɛ wi̱i̱ tëëk a duun mi ca nööŋ ɛ Salva Kiir kɛ Salva Kiir mi yɛn kui̱ jakä bɛ ti jiäk la̱tɔ. Puɔ̱nykun yɛn dee kanɛ yɛn jak Salva Kiir kä jakä bɛ ti jiäk la̱tɔ. Ko yɛn ci yɛ rɔɔdun gak kä tëëkɛ Dɛŋka interest mi ku yɛn a gaŋ a cäŋ la̱t kɛ ti jiäk a raandun. Ɛ jɛn ɛ ku yɛn Malɔ̱ŋ lɛ jakä bɛ wäni kä Nairobi kä cɛ kä naŋ mäni kiɛ ria̱ nhiali. Duŋ a Nuɔ̱ɔ̱r bɛ dan dee yɛn naŋ ni jɛ. Ba ti jiäk a la̱t kɛ rɛy wec bia wec kɛ ɣöö ɛ jiääŋ bia päl dee kulɛ te nyinkun jiäk di. Kɔn ɛ ya Dɛŋka. Cuarɛ wi̱i̱, cuarɛ wi̱i̱. Nyieth. Kiir Mayardit. Nyuuthni ɛ kɛ biɛ nyuɔthkɛ. No̱o̱ni kɛ mäni jiöku, jiöku läthni kɛ kuany kɛ moc kɛ gua̱th. Mi ti jiök mi ŋäc ŋɔak bä no̱o̱ni ɛ jɛ wan biɛ bä moc kɛ gua̱a̱th. Kɛl bä jɛ advice kɛ jɛ kärɔadɛ. Kuäärä mɔ kɛ wä ca duundu ɛn kumɛ nɛ mɔ kɛ wä duŋ gɔaa lu cuɔ kä ŋut mi cɔal i̱ Bol Mel kärɔa. A jɛn kɛl in bä jɛ advice kɛ jɛ. Käm ni jɛ nyaadu ni Adut. Biɛ ka̱m jɛ kɛ wä nɛ mɛ ɛ duundu. Ba lɛ wä jek Adut gua ca lɛ wä jek thin ji̱ nom ni. Kɛ wä duɔ̱ɔ̱c Adut nu mi thilɛ ram mi gɔw wi̱du. Ɛ ji̱ nom ni Dɛŋka ni kun. Kuɔny mi nyuɔth kɛ ɣän ɛ yɛn jiök ɛ tɔ̱ bä ti jiäk la̱t. Ɛ yɛn jiök ɛ tɔ̱ bä ti jiäk la̱t. Cia dee bɛ wä wi̱i̱ yɛn a walɛ kä cia jakä ja i̱ bä ti jiäk la̱t. Mëë dan mëë nak a nuɔ̱ɔ̱rä kɛ 2013 ciɛ ji̱n ɛ ci uniform la̱th cuarɛ yɛ cɔl duŋ 91. Ciɛ ji̱n ɛ ri̱t jɛ kɛ ɣöö näk i̱ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ duŋ 91 ni col ni Dɛŋka ni. Cuarɛ cɔl duŋ 91. Cia bi nyɔk. Dee kuäär bi ta jomori dee nɔmɔ ri̱t. Wi̱i̱ lan ni duŋ 91 ɛ te na dɔɔr te na ni rɛɛ ruɔ̱ɔ̱p ɛn i̱ te mi cɛ lɛ ben jomori Jinub Sudan. Ca country di wä ri̱t ni ɛn ɔmɔ duŋ ci wä wi̱du nɔmɔ thil mi dee nhɔm du ci riaak. Dee kɛ mɔ. Ɛl ruac ɛ lar jɛ yɛn Dɛŋka ni cuarɛ wi̱i̱. Riɛk ɛmɛ lät ɛ yɛn. Wec däk ɛ yɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ɛ ti thi̱n. Cueer ɛnan ya kual wec kɛɛliw mäni wä kɔak kɛ jɛ thi̱n ɛ ti thi̱n. Amäni mi yio̱w ti cia thuk rɛy wec ti cia thil ci nɛy ti thi̱n. Amäni kärabɛ bi ta̱a̱ däwlɛ dee many ɛn a fok. Ci nɛy ti thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn ni dhaari kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ni dhaari. Te nɛy rɛy kɛmä kä Jubä. Ciaŋɛ ni jɛ. Te nɛy rɛy kɛmä kä Bentiu. Bor te nɛy rɛy kɛmä. Te nɛy rɛy kɛmä kä wi̱cni diaal. Thilɛ wec mi ci nɛy te rɛy kɛmä thi̱n. Rɛy Gaa-jiök ëë ciaŋ kɛ cia bɛ nyɔk kɛ juɔc kä kɛm bä kɔn rɛy kɛm bä ci nɛy thil wec dee yɛn ɛ mɛ bɛl te nɛy wec dee nɛy wä däk rɛy wec wä däk rɛy kɛm ni. Kɔn dee nɛy wec wä däk rɛy kɛm ni kä ci nɛy rɔ gak rɛy kɛm ca nɛy gak rɛy kɛm ni. Kuël kual kɛ yio̱w te nɛy thi̱n. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri te nɛy thi̱n kuël mɔ wa tëë yio̱w ti kual kɛ rɛy wec ɔ kiɛ tëë wec mi da̱k te nɛy thi̱n. Corruption a lat kɛ rɛy wec tëë nuɔ̱ɔ̱ri te thi̱n. Mi kɛ ti tɔɔt kɔn te thi̱n liɛŋɛ ni ruacdun thilɛ mi lat kɛn thilɛ kɛ luaŋ. Ti kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ thilɛ kɛ ruac thilɛ mi ri̱i̱t raan ɛ gɛɛr ɣöö mi cia lar ɛ jɛn ɛ wä ni yɛn. Ni Taban cia thok dɔmɛ liŋ. Taban min cia lar ɛ jɛn bi wä kä jɛ. Min cia lar ɛ jɛn bi wä kɛn ti cia kuany bä mi cia lar ɛ jɛn wä ni jɛn ɔ cia jiö lɛl nɛmɛ bɛ wä lɛl kɔaŋ col cia jiö wä bo̱ŋ ni dhɔrun kɛ riey nhial te duun ɛ wä buk jiök yɛn lɛl nɛmɛ ba wä lɛl. Thilɛ kɛ luɔt mi tekɛ rɛydun. Ɛ nɛy ka bel baŋ wä dhaatu kɔn ɛ nɛy ka bel baŋ wä la jiäkni lɔcda kɔn ɛ nɛy wuni ti dhok dhok ti dee nɛy bɛ luäk kɛ ŋuani lɛ kuakä lɛ lɛl la gaat ti tiani jɛn ɛ nɛy lɔcda jiäk ɛ ci wä tëë mi dee kɛn ɛ luäk. Wä juŋ nɛ kɛ ŋu wä yɛn kä mɛ bia kɛɛl banɛ jɛ mɛ tɛɛr kɛɛl mi kuɔrɛ wä rial kä banɛ yo̱k kä kɛɛl jɛn ɛ a lɛr kɛ ci wä juŋ nɛ ni kɛ tëë mi dee kɛn ɛ luäŋ ku wä mɛ ci mi dee kɛn ɛ luäŋ thi̱n. Mëë danɛ nɛ tëë ca wee ci ruac kɛ duŋ Nathɛr kiɛ kɛn ɣä thiec in dɔ. Mëë i̱ puɔ̱t ka̱a̱ŋ wee cien wac ɣaam mi luäŋ lueek cien ɣä thiec in dɔ. Gat wec lam ni tëë ci ruac ikɛ ɣöö ɛŋu wan nɔmɔ la̱tdä mi ci ɛ gaanun ciɛ kɛn ɣä thiec in dɔ kɛn diaal na dhuɔ̱ɔ̱p lam ni kɛn diaal ciɛ kɛn ɣä thiec in dɔ nɛ tëë laar ɣöö nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k kɛn diaal cakɛ yɛn. Ëlɛ pa̱a̱r kol ëë ci wä laŋ ni ɛn thok ɛ bä a ɣöö bä däk. Jɛn i̱ kual wä lony pa̱a̱r kol ca lony kɛ ɣöö bä tëëk mi luɔny ni ɛ kɛ ɣöö cɛ kɛ jiök bä a ɣöö wä däk. Ɛ jɛn ɛ wa pälɛ ca yiɛn ɛ nɛ ya käp ya nak rɛ thiec yɛ. Lakin cɛ wä ɣän palä ɣä bä ɣa̱c ɣöö wä däk. Ɔ biɛ däk, biɛ däk ɛn ɛ kɛɛl kä cɛ gɔaa wä raar wä däk. Ɛ jɛn ɛ luɔ̱ny ɛ thɔɔr. Puɔ̱t kaŋ ɛ ya jiöp ɛ wä däk ɣa̱c ɣöö naŋ kuäär mëë cɛ lo̱k jɛ nɔn tekɛ thiec yɛn. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ ɣöö ba i̱ jiö lɛl nɛmɛ mi ciɛ lo̱k ba lät kä ji̱. Ɛ jɛ ruac inan i̱ lät yɛn ɛ yɛn dɛɛŋ kani dee yɛn kɛ kulɛ dee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bɛl. Bɛl yɛn ŋa duɔ̱ɔ̱mi. Cɛ ram mi jiök kɛ wä näk ciɛ muɔɔrɛ bɛ kɛ wä näk mi dee bɛl. Ni mi la kɛ ruac ciɛ wä nɛnɛ mɛn mi nɛ da̱a̱ gak kɛ mɛn ruɛc gar kuɔth ni ciɛ wä lɛ nɛ lo̱ŋ ŋu lat kɛ ciɛ kɛ nɛ kɛ ŋu luäŋ zaatu. Gak ram ni waŋdɛ zaatu kɛ wä mi ji̱n nɛnɛ ba yi woc ba yi yiɛn ŋu däk kɛn luäŋ. Ni ruɛc gar kuɔth mi nɛnɛ la bɛl cuɔ̱ɔ̱c nɛ ya bɛl baŋ kɛ wä mi cɛ kulɛ wä ruac kɛ ruacdan nɛmɛ derɛ wuni. Derɛ tëk wuni mana ci nɛ kɛ bɛl ɛlɔ̱ŋ duni wä juɔ̱ŋ nɛnɛ kɛ gar. Nɔmɔ ɛ mi jiääk thuɔ̱ɔ̱t ciɛ wä kɛn tëë mi dee kɛn ɛ luäŋ kɛ wä mi naan thil ram mi dee duɔl luäŋ ɛ kɛ thi̱n. Ëë rɛ biɛ lar i̱ ciɛ muɔɔr i̱ jiäkɛ ɛ jɛn bi kulɛ survive biɛ kulɛ la nuɔɔri rɛ tɔ̱ lat kɛ ti jiäk. Ciɛ mɛn la ruɛy naath ɛ jiök i̱ yɛn inɛnɛ kui̱ yɛn ŋɔak kɔn yɛn nuɔɔri. Ɛ jɛn bi kulɛ a riet mi gɔaa ba liŋ wi̱ni ni. Mi ken yɛn lar i̱ nuɔɔri ri lat kɛ ti jiäk thilɛ mi gɔaa mi tekɛ ji̱. Carɛ yɛ video. Kɛn gaŋ ram ni kuändɛ. Gaŋ ram ni kuändɛ kä lath kä yan kɛ na. Cäŋ ni a ko̱t lual ɛ lɔ wä däk kiɛ yɛn ca yiɛn yɛn kɛn bä lɔ mi jɛn ti ba yiɛn kɛn bä mäni kɛn bä mi ci wä ri̱t nɛn bä yiɛn kɛ ji̱ kumɛ nɛ mɛ. Thilɛ ɣöö di ci wä lat yɛn ni go̱o̱r ɣöö bi wä. Ruac ɛn ca lar ciɛ mi ruac lar ruac kɛ ruac gar kuɔth ɛ jɛn go̱o̱r kɛ kä ŋa̱t. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛ kä kumɛ nɔmɔ mi ci ruac kɛ ruac gar kuɔth ɛnan kɛ ruac lo̱l gar kuɔth kɛ ruac gaani kɔn diaal thil i̱ ci bi survive thi̱n. Kɛ ruac gat ro̱o̱th ma̱a̱c i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lɛn lɛ ko̱r päl gat i̱ ko̱r ɔmɔ cɛ gɔaa lɛn ciɛ cɛ mɔ rɔ ko̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ lɛ gat ro̱o̱th ma̱a̱c. Gat ro̱o̱th ma̱a̱c cɛ kulɛ mɛ rɔ ko̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ni mëë ku nuɔ̱ɔ̱ri a gak kɛ dɛŋ kani cɛ kulɛ mɛ rɔ kui̱di ɛ nɛy mɛ dee na advice ɔ kuanɛ ko̱r päl. Ɣöö nɛɛnɛ ɛ Jubä tëë gua̱a̱th mi ca cɔl thi̱n ɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱ri. Kuäär nuɔ̱ɔ̱ri mi ken nuɔ̱ɔ̱ri mi ɣɔr ken ɛmɛ cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl i̱ wal i̱ kɛ wa gat ro̱o̱th ma̱a̱c ɛ kuäär gat nuɔ̱ɔ̱ri ci ɣä cikɛ yic gat nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ yic ce̱tkɛ bel ɛnan ɛ cɔal i̱ yic ɛ te rɛy kakä. Gat ro̱o̱th ma̱a̱c mi ken nuɔ̱ɔ̱ri mi ɣɔr ni mëën lɛ nuɔ̱ɔ̱ri a ken ɛmɛ te kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri ni mëë. Diɛ wä wee ɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱ri, kuäär nuɔ̱ɔ̱ri la ba kuäär nuɔ̱ɔ̱ri ba ŋän gat ci wä cuŋ kɛ nɛɛku kɛɛl in. Wec gua̱a̱. Ɛ bɛ na ku jiök ɛ liaar ɛ gua̱a̱r ruac thi̱n kɔn nɛn ɛ ko̱r lɔ päl cië la tëë ko̱r ɛ na kɛ. Gat ro̱o̱th ma̱a̱c cɛ mi te ko̱r mi tɛ̈r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi tëë thi̱n i̱ nyiey na kɛ ja̱a̱ŋ cɛ mi te thi̱n. A dee na mi jiök kuan ɛ ko̱r päl cië la tëë thi̱n. Kualɛ mä guicɛ ruaacni tɔ̱tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ lökɛ ɛ tha̱a̱ŋ nath. Ko ji̱n wec mi la wecdu ci rɔ bi kɔak thi̱n bɛ der jɛ jɛ dɛ ci rɔ bi kɔak ala mi thil luɔt inɔnɔ. Ni kɔn ɛ ti yɛn ba nɛ lɛl i̱ kɛnɛ. Kɔn ni la ruac ni ti yɛn ba nɛ lɛl i̱ bia nɛ nɛ ni rɛy Jinub Sudan ɔmɔ te ni thi̱n ni jäl ni thi̱n la naath rɛydiɛn thil gua̱a̱p ni wä thi̱n kä thi̱n ba lɛl nɛ. Kɔn a ya Dɛŋka community kɛ ɣöö video la̱t a yɛ kä yɛn Dɛŋka. Cuarɛ wi̱i̱ ma ti ko̱ri. Lan puɔth ɛn ɛmɛ kɛ yɛn kucɛ ca jawtɔ amäni bɛ Salva Kiir. Ti jiäk la̱tɔ amäni mɛ bɛ wec däkɔ amäni mɛ Kiir ca ram mi thil luɔtɔ amäni mɛ läni jɛn kärɔa. A yɛn kɛ ɣöö yɛn i̱ jiääk interest. Cäŋ tëë mi jiääk ca lat. Cäŋ tëë mi tëëdi a wä ni kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ma lo̱ŋ cu yɛn ma kööni duundun kä cɛ kac dɔɔr ram mi ci kac dɔɔr wa yɛn ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p wa käm ni jɛ kä cu yɛn ma kööni jɛ. Dɛŋkani tëë kɛn ci kac dɔɔr wä cikɛ nyieny kɛ Dɛŋkani i̱ tëë kɛ Dɛŋka interest ma ram mi ci jɛn i̱ gak kä ci wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p cɛ wä nyieny kɛ na i̱ tëë Dɛŋka mi gaŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p wä interest di̱t i̱ Dɛŋka interest gaŋ kä ji̱n ci kac dɔɔr. Kä lo̱k ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛn mi nhɔakä lɔ̱ŋ nhɔakä ni ɣöö yɛn bia bɛɛdɛ jäk yɛn kɔn thilɛ nɛ mi jäk nɛ bɛɛdɛ kɛ ɣöö nyin kɔ cikɛ jiääk ɣöö ruɛɛdɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ mi gɔaa mi ŋot kä nɛy. Cia nyin kɔ diaal ya̱r. Ɛn te ci duɔth ni nyinkun bikɛ kulɛ jiääk kɛ ɣöö yɛn min ma cia nyin kɔ ya̱r nyinkun ɛ täämɛ cia kɛ ku ya̱r kä rɔɔdun kɛ thil. Ŋäc lät te yɛ kɛ ɣöö yɛn kui̱ yɛ lät. Nuɔ̱ɔ̱r mi ca wä lät ɛ wec ɛmɔ täämɛ run ɛn a ga̱a̱c mi nuɔ̱ɔ̱r ɛ käp wec ɛmɔ täämɛ ɛn a ga̱a̱c run wec ɛmɔ da̱a̱ wec mi gɔaa wec mi thil riɛk. Kɛ kui̱ latdun, kɛ kui̱ nazamadun, kɛ kuël in di̱i̱t te yec la yɛn nyin wec te yɛn ŋa kual bia kɛ cam. Mëë danɛ kɔn ni a jalabä mëë cɛn kɔn a jiäk. Ama lɛl kɔn lɔ ben tekɛ ɛn da̱a̱m te jalabä mi a rɛyda. Canɛ tekɛ 14 years tämɛ kä independent country. Te kɔn ma bal de in kɛ dee. Te jalabä mi a thin. Mëë dan i̱ kɔn i̱ jalab la lä na jiäk. Kä ma lɛ kɔn rɔ jiäk kä rɔ ta te jalab ma lɛl ti thin. Jalab gal ci ri yom dak. Kenɛ wänɛ yɔr amɔ wec bikɛ rɔ wä thuk näk. Mëë jiök ɛ international community. Ci wänɛ ri ma di diw dɔwlɛ bi tɔŋ. Mɛ ci bi kämɛl amposu. Kɔn a yɛn cuarɛ nyieth. Jɔn a yɛn cuarɛ ruac nyieth a. Wec ɛmɛ däk ɛ yɛn, kual ɛ yɛn, kɔk ɛ yɛn, lɛ ti diaal lɛ kɛ yɛn. Kiir Mayardit, cuarɛ wi̱cdɛ bäk. Cäŋ ni mɔ ca ram mi jiääk kɛ yɛn. Kɛ ɣöö Kiir la da̱a̱ wee lätdɛ ti gɔw bia jiö nɔ. Mëëdan mëë ca peace agreement rɔ Addis Ababa. Mëë cɛ dee guic cië derɛ bɛc kä jɛ kɛ mal. Cuɛ wä ɣän bä lo̱cni kä Juba, cu yɛn ɛmɛ jiök kä te, inɛ mɛ a ca wä la̱t. Ma wa Nuääri tëë kɔn i̱ ya näk ba cu lɔ kä ja̱a̱ŋ tëë kɔn i̱ ba kɛ lɛl di. Cu yɛn Kiir bɛ nyɔk mɔ ruac cu Kiir cu mal wä ya̱r. Cu Nyandɛŋ wi̱i̱ rɛy ŋa̱t kä rɛy dol. Nyandɛŋ cu wi̱i̱ rɛy dol mi di̱i̱t. Wi̱i̱ kɛ wä cieŋ mi ŋäc ŋɔak kä cieŋ wurɛ mɛ ku wecɛ mɔ lɛ. Cu Nyandɛŋ wi̱i̱ rɛy dol mi di̱i̱t. Bi na diaal ga̱a̱c. Ku ci lɔcdɛ jiath kɛ wec mi da̱kɛ. Kiir dee ŋäni ruacdun. Yɔ ca dee wä lät ɛn ɛmɛ bia lo̱k. Ɛn ɛmɛ bɛ ja̱a̱ŋ yar. Nɛmɛ ci ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ gɔaa. Nɛmɛ bɛ ja̱a̱ŋ, ci bɛ ja̱a̱ŋ moc kɛ riɛk. Kiir yɔ kulɛ wä ruac ɛ wi̱cdu ba wee ci ɛ wut ja̱a̱ni. Bɛ yop pal yɛ kɛ ɣöö Kiir ŋäcɛ mi jiääk la yɛ a päl yɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ cäŋ ɛ dɔŋ. Cäŋ ɛ dan mɛ duɔl yɛn ŋɔrɔdun kenɛ ku ba yɛ tian nhiamdun. Mɛ duɔl kɛ di̱i̱tkun diaal kenɛ ku ba yɛ tian nhiamdun wecɛ mɛ. Bä tiath bä ba̱ny piny a cɛ tiath ce̱tkɛ kɛ ku ba yɛ mɛ kä bä la̱c cɔw kenɛ la nhiamdun yɛn dɛn kan ci ni wä ri kenɛ la̱r yɛ bä tiath a bä la̱c cɔw. Cia raan ku yar. A cia ku yar dee yɛn mɛ walɛ bi yɛn bɛ loc kä ɣöö nɛnɛ i̱ ŋu kɛnɛ mɛ lɛl kä yɛn ku jɛ dry kä ɣöö bɛ ti jiäk la̱t. Ni yɛn i̱ yɛn puc kɛ wee wi̱i̱ yɛn rɔɔdun kä kumɛ kä rɔɔdun nɛ mɛ Kiir ɛ kuäär nɛ mɛ Col Thɔn ɛ kuäär dee ni nɛ mɛ Daw Atur Jɔŋ ɛ kuäär dee ni mi dɔŋ nɛ mɛ ŋa ɛ kuäär national security nɛ mɛ ɛ ŋa ɛ ci yɛn ɛ puc, yɛn ci yɛn puc, ci yɛn puc kɛ däwlä mi tekɛ 64 tribe i̱ ɣöö yɛn i̱ bi yɛn tɛ̈n ɔ thi̱n ci yɛn puc thi̱n. Nuɔ̱ŋ kɔn Nuɔ̱ri nɛ rɛy cäk. Riɛk Macar cäŋ yɛ wä cä wee dee Nuɔ̱ri yɛ lo̱k. Dee Nuɔ̱ri jɛ lo̱k yɛn ni ɛn ɛmɛ mi cä wä wa cä bi nɔ dee Nuɔ̱ri gaak dee kɛn wä nɔ ciɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɔ. Kä ja̱a̱ŋ kä muɔc kɛ kä ŋak muɔc kɛ ji̱ wec ɛmɔ muɔc kɛ ci Nuɔ̱ri ɛ dee mɛ nɔ. Ɛ cäŋ cä wä ca bä jɛ mi ɣän kuäär dee kɛn ɛ lo̱k dee kɛn wä nɔ. Tha̱a̱ŋ ti̱ti̱ kä kam kɛ tɛɛt, ti̱ti̱ kam kɛ ja̱a̱ŋ, ti̱ti̱ kam kɛ Jubɛ, ti̱ti̱. Nɔ, ŋa ca dee gɔaa ni ɛ kɔn banɛ rɔ wä guic thi̱n i̱di kɔn kärɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri lɛ kɛn a lar nɔ. Banɛ kulɛ wä cieri kɛ ŋa̱a̱ni. Ko̱n duŋ nɛɛni diaal mi wä yɛn wä guic ni rɔɔdun kärɔ thi̱n. Bia rɔ jiäk ala wä yɛn bä dhaat mi lät yɛn ciɛ thuɔ̱k. Ɛn mi lar yɛ cuarɛ rual kɛ puɔ̱ny Salva Kiir mi cia yar, cia yar, cia yar ci wut jiääk, cɛ ŋɔaŋ ca wut mi kui̱ ŋɔak wut ɛ ŋäc ŋɔak ɛnaan. Mi la wee dee lɔcdɛ tekɛ lɔc wec kä bia jiö nɔ kä a jiääk interest. Wi̱c wa yɛ kɛ jiääk interest kiɛ South Sudan interest. Min dee nɛ diaal kulɛ kaba. Mɛn wä näk yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, näk yɛn kɛ 91, col kɛ 91. Mɛn yɛ Kiir cɛ cu bɛ lar kɛ thok dɛ mëë cɛ uniform mi kɛ la̱th ɛ wuc yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, cia bi nyɔk, yɛn bia cɔl duŋ 91. Cu yɛn yuɔth, ɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r, tup, ɛ ji̱ nɔmɔ ni ɛ nɔmɔ kärɔadɛ, ni nɔmɔ kärɔadɛ. Ɛ ɣöö liŋ yɛn dho̱r kɛl ɛ wec, dee yɛn ɛ kui̱ nɔmɔ, wec ɛmɔ ca bi te cuŋ. Wä jɛ kui̱ yɛ lɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r, nɛ dee kui̱ yɛ lɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r, ɛm gua̱a̱ yɛ jäl kɛ yɛ, cam yɛn kuan kɔ, tuɔɔk yɛn ni kä Pangak kiɛ tuɔɔk yɛn mi cia ben ti gɔl. Mi cia cop bɛ kui̱c ɛmɔ kɛ kɔn. Kuan kɔ kɛn cam yɛn kɛ tɔ, maath yɛn i̱ pi̱i̱ kɔ, näk yɛn, cam yɛn i̱ ɣɔɔk kɔ. Tɔ̱ɔ̱cni yɛn dhɔra. Mäni ya cop kä Bilpam. Kɛnɛ dee yɛn bä näk door to door. Nɛ tëë kui̱ yɛl ɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Nɛ tëë kui̱ yɛl ɛ wä jiök i̱ welcome. Ɛn mi ŋa̱cɛ kärɔadɛ, ŋa̱cɛ ɣöö yɛn thil mi cia mɛ la̱t ɛ bɛ gɔaa. Ŋa̱cɛ bia däk ni kärɔadun ni mɛ la Nuääri, Nuääri ŋa̱cɛ ɛŋu bɛ kɛn wi̱cdiɛn, ŋa̱cɛ bia däk ni kärɔ. Pup. Ŋa̱cɛ bɛ da̱ŋ ni tëëdɛ dun ni kärɔadun pup kɛ ɣöö yɛn. Ŋa̱cɛ mi la lät yɛn ɛn täämɛ cɛ ku thuŋ tuɔɔk ɛn dundun. Ŋa̱cɛ yɛn jɛ nuɔ̱ɔ̱m bi ɛ däŋ yɛn kärɔ ni Nuääri cikɛ bi te thi̱n yɛn mɛ cia dundun däk cia kɔak. Ji̱ kuec Jubɛ dɔ̱r ba wecdiɛn bɛ naŋ kɛ yio̱o̱du kui̱ kɛn gua̱a̱ ya naŋ thi̱n. Ɛ riɛm Nuäärä ken ɛ ciën ɛ dee, ɛ riɛm Nuäärä ken ɛ ciën. I̱ ɣöö mëë wä yɛn mec naath nööŋ kɛ kuaŋ naath diaal kɛ dëëcni naath i̱ bur raan kɛ 200 a day. I̱ kɛ ɣöö ba Nuäärä wä näk kä Nuäär kɛ ɣöö wec ɛmɛ go̱o̱rɛ kɛn kä riɛmdiɛn ciën ɛ dee mɛ cɛ yɛ jakä ja ba tɛt i̱ wi̱c ti naŋ kɛ. Ɛ riɛm Nuäärä. Riɛm Nuääri ci ciën ɛ ku yɛn Nuääri i̱ bakɛ wä nöŋ Uganda bakɛ ben bök kɛ mec ti di̱t. Ɛn dee da̱a̱r cikɛ ben ɛ thiɛt. Ɛn dee tëë cia nöŋ kɛnɛ däbam ni cikɛ ku ba nɛ thiɛt kɛ yɛn tɛmɛ wi̱i̱ tɔ naŋ kɛ tɔ. Riɛm Nuääri, riɛm Nuääri nɔ. Ci riɛm Nuääri ciën. Gaat tëë näk yɛn kɛ, tëë waŋ yɛn kɛ, kɛ dee chemical. Ɛ jɛ result näk Nuääri nɔ. Ɛ jɛ result näk Nuääri nɔ mɔ. Min kä Uganda. Kä Uganda cɛ min jek bä nɛy ti nakä kä baŋ. Cɛ min jek nɛy ti kä masakin saki zaru nakä kä baŋ. Thilɛ sabab zaatu cɛ ben jek ɛ Uganda zaatu Nuɔ̱ɔ̱ri zaatu gua̱l nyieri kɛ baŋ rɛy wec zaatu. Thilɛ kɛ muckilɛ. Nyɛ naŋ nɛn riɛm Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ rɔɔdɛ ku to̱t. Riɛm ga̱a̱nɛ kɔn kɛnɛ män kɛ ŋuni kɛ tiec kɛ cia waŋ kɛ kɛmikɔli. Jɛ nɔn cɛ ku loc puɔ̱nydun ɛ la riɛk. Ɛ jɛn ɛ kuay yɛ jiök i̱ yɛn Riɛk Macar i̱ ya yɛn duëël cɛ yɛ ya̱r raar. Ɛŋu mi gɔaa te raar kɛ yɛn te? Te yɛn mi gɔaa mi a raar te? Mi yɛn i̱ cia kuɔl la duëël. Ɛŋu mi gɔaa mi a kɛ yɛ raar te? Te mi gɔaa mi a raar kɛ yɛn te? Kɛ ɣɔnɔ, Dɛŋka cuarɛ wi̱i̱ a duut. A jɛ la raan a duut ɛmɔ jɛ la kuɔɔr. Salva Kiir kɛ ɣöö ji̱n wec ɛ dhɔru. Kɛ ɣöö wec ɛ jomari ɛ dukä rɔadu kä ji̱ la kuany naath ɔ kä bikɛ woc kä bikɛ moc kɛ la̱t a duut. Mi wi̱i̱ wä lɔ̱ŋ käm ni a duut. Thuɔ̱ɔ̱dɛ thilɛ ruac mi la Dɛŋka, Dɛŋka bä thok la lɛp bär wi̱cdɛ kɛ mac. Kɛ ɣöö kɛn kuci ca jak wä tɔ̱ bi puɔth a la̱t. Lätni mi go̱o̱ri kɔn ɣöö ɛ nɛy struggle a la̱t mäni ci nɛy wec rialikä kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r nɛn mi nɛy wec rial kamɛ ken nɛy ni rialikä lätni nyinku nyuuth ni ɛ kɛ Dɛŋka ni tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö kɛn jiɛt ji̱ tɔ̱. Ram mɔ thok lɛ lɛp kɛ a duut a naŋ luny ni a national security. Ram ku cak wa kɛk a mi tëë kä Juba jiök ni ji̱ national security. Wi̱i̱ a nööŋ a duut ca kɛk. Kɛ wä mɛn wä bi a duut kuany ɛ duundiɛn kɛ wä duŋ ken kɛn i̱ ca jak wä ci ti jiäk dee la rɛy wec. Ci ti jiäk dee la rɛy wec ɛ bi ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bi kä ku nööŋ mɛn gɔɔlu kɛɛliw. Ɛ te ji̱ duɔth ni jiööku tɛmɛ kɛn ɣɔɔku bikɛ lath bä. Kɛ wec kä kɔn ɛn ɛma kal mëëdan. Cua mi dämän mi te thi̱n ɛn ɛ 1988. Cua kɛ lath män ɣɔk ti ni kɛ tut ti kä wi̱i̱ yio̱w tuur rial bi wä wa ɛ go̱r ni ba jiäk kɛ yaŋ. Cua kɛ lath män ɣɔk kä wi̱i̱ yio̱w. Cɛ kɔn tuɔɔk ma kal cu na ka ɣɔk män kɛ yio̱w män ɣɔk. Bi wä cu rial tuur rial bi wä jiäk gula tut mi rial mi te cäŋ kä wi̱i̱ yio̱w. Cu wä ca wä yɛ kɔn tuɔɔk wa kal. Ɛ täämɛ duŋ wä na kä ŋa̱t in täämɛ gua̱a̱k ka̱a̱k wä yio̱w Junub Sudan thi̱n di̱t kɛ wä jek. Nɛn ɛ kääk wä riath thilɛ kɛ ciööt te ram wä ciööt kɛ ti ŋuan ti kääk. Kɔn ɛ yɛn Dɛŋka ni tin jiäk tin cia la̱t ci dee wä jiäk ni duŋ a duut. Cia ti jiäk la̱t ti jiäk ti jiäk. Ci dee wä jiäk ni duŋ a duut, duŋ a duut ɛmɛ simple. Kä mëë a Bol Mel nööŋ cä ŋɛɛdan mëë cɛ nɛy bɛ näk waŋɛ nɛy kɔn wä ken yɛ riet. Mëë a Bol Mel nööŋ, Bol Mel mëë waŋɛ nɛy ci yɛ ri̱t. Cu ruac ni nyier da̱a̱r rɛw kärɔ̱diɛn di ŋäc ŋɔak mi cɔal a Linɛ Farɛk. Kɛnɛ a Ko̱n Majɔk a kɛn ëë cu yɛ la̱r inɛ mëë jiäkä. Ni ɛn dämɛ kuäär ma dee ka̱m nyam cɔal a Linɛ Farɛk. Jɛn nyam mɔ ya ka̱m wecɛ tɛ. Derɛ nyam kuäär mi gɔaa lɔ nyam cɔal a Linɛ Farɛk. Ya kuäär mi gɔaa lɔ ko jɛn ni nyaadun ni yɛn Tuic Mayardit kä lo̱k ɛ te lät yɛn kɛ. Nyam mi cɔal a Ko̱n ɛ nyɛ Bor lo̱k ɛ te la̱t kɛ Bor kɛ kɛn nɛy ti com ŋɔ tɔ̱tɔ̱ di dee wec naŋ nhiam. I̱ wa ji̱n ca i̱ mi ram mi ɣɔɔ Nuɔ̱ɔ̱ri ëë ca i̱ ka̱n Nuɔ̱ɔ̱ri ji̱n ciek Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan ɛ kɔn Nyandɛŋ thuɔ̱k la̱r a ya ni ciek Nuɔ̱ɔ̱ri. Cua gatdɛ cɔl, cua gatdɛ ni Mabiöör wä cak ciöt ni Gatluak Riɛk Macar. I̱ ko̱ŋ ca thuɔ̱k la̱r thuɔ̱k mi la duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ca la̱t. Nyandɛŋ ëë ci kulɛ wä Nuɔ̱ɔ̱ri ca cu yɛn wä lar i̱ ɛ ciek Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ram mi nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ja̱a̱ni mi la thuɔ̱k bia wä ɛ ciek Nuɔ̱ɔ̱ri. Ba ruac wec päli kɛ ɣöö ɛ ciek. Bi nyɛn jäŋä bɛ ruac mi laarä mi thuɔ̱k bɛ pärɛ wec kɛ ɣöö ba wä ɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛ cɛ lɛ raay kɛ ɣöö dee rɛ laarä wec ɛmɛ jiäkä jɛn ɛ nyiɛ wec. Mëë waŋ Bol la ŋuä ken yɛn a jiök ci mi jiääk la̱t. Mëë waŋ ɛ nuääri ŋuä ken yɛn a lueek mi dee la wä bɛ̈ny duŋ a duut ɔ. A kuɔɛ rɔɔdun ya dɛŋ kani. Kiɛ ruac ya̱a̱ dit ɛn ma läth ɣöö läth jɛ kɛ ɣöö ɛ taamdun ɛmɛ. Taamdun ɛmɛ läth nyinku diaal mäni ɣɔɔku, mäni jiööku, mäni ŋuuniku läthikɛ. Dɛŋ ka mɔ thok la lɛp jiɔ̱ɔ̱ŋni ciɛ nɛni kɛ waŋ lɔ. Kɛ ɣöö kɛn yɛr ji̱ tɔ. Can ci kɛn i̱ yar kuɔ nyuɔ̱th kɛ ɣöö mi jiääk ɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Ɣöö mi jiääk ɛ jɛ ɛn ɛmɛ yɛn ci ɛ naŋ jiäkni tɔ ciɛn yɛ bi lɛ pälikä. Ku tëë wut mi ci ciekdɛ kɔn duec. Wut ɛmɛ mëë ca pal ɣöö duec ɛ cuɔ ciekdɛ näk. Mëë ciekdɛ näk cuɔ ɣöth. Cɛ wä garɛ wec mi dee raan pal ɣöö duec ɛ ciekɛ bɛ ciek näk kä thil ram mi kääp ɛ wec ɛmɛ lo̱k ɣä thi̱n. Cɛ wä ɣän ɛ wec ɛmɛ bä ɣöth thi̱n. Kɛ wun mi duec ciek ɔ la ya lueekɛ ba jiö cu ciek duec bɛ tɛn ni diɛm käp ɛn cua ja dua̱a̱c ciek dee bä näk. Wec ɛmɛ bä ɣöth thi̱n. Cuɛ nyɔŋ ni kuak kɛ kɛnɛ gaat kɛ ti ci duɔth cuɔ jieen. Ko cɛ wä ciek wec mi den raan te thi̱n wec mi ca raan luek. Ɛn cua ciek den duec rɛy nath ɛ bä näk. Ɛn ca nhɔk. Cu wä ni jɛn cuɔ jieen cuɔ wä ni wi̱cdädiɛn. Yɛn ɛ la lueekɛ. Liɛŋɛ gi̱i̱th ɛn ɛmɛ ɛ ɣöö wut ɛmɔ cua pal duec ciekdɛ. Ɛmäni ɣöö nɛnɛ ci ciek ɛ näk. Män wec ciek wä näk cɛ ku wa̱a̱ wa̱a̱ thil ram mi kulɛ nhɔk ɛ wec ɛmɛ. Män mi la ka dua̱a̱c kɛ la na lueekɛ kä ba ji̱ käp. Cua pal ɣöö bä ciekdɛ näk cu ɣöth. Ŋäcni ɛ mi ca ji̱ lueek ŋäcni ɛ go̱r ɣän ɣöö duun bi ɛ ya̱r ɛ bɛ ku jiääk cäŋ ɛ cɛ ku jiääk ba ji̱ kulɛ dɔl. Kä mi ci ram mi ci ji̱ lueek jek ram mɔ cɛ ji̱ nhɔk. Cɛ ji̱ nhɔk, cɛ ji̱ nhɔk ram mɔ lo̱k ji̱. I̱ yɔ ram mɔ lueek ji̱ bi kulɛ gaak kɛ jɛ. Wut i̱ cual a Isaac ŋu la naath ɛ lueek ɛmɔ kään gua̱l a nhɔk ni ji̱. Gua̱l a nhɔk ni ji̱ kɛ ɣöö ci ciekdu bi näk ɛ bi kulɛ ɣöth. Kiɛ ci min lätdi ci bi jiääk cɛ bi jiääk ɛ bi duun jiääk ɛ ŋui̱. Kɛ ɣɔnɔ ɛ jɛn ci Kiir Mayardit ɛ dee cɛ jiääk kɛ ɣöö ca lueek ji̱ ɣöö dee kɔn jiääk jiääk kɔn jiääk kɔn jiääk kɔn jiääk yɛ ŋɔ̱a̱c i̱ wut wä tɔt. Ba wä ti̱em mi cɛ dee nhɔk ba jiö läni jɛ. Kɛ in tuɛth ja̱a̱ni ba jiö nɛmɛ biɛth i̱ ri̱k la̱t kɛ in tuɛth ja̱a̱ni bɛ la̱t cäŋ ciɛ jɛ nhɔk. Ɛn tɛmɛ cɛ ku wä dök. Lɛ la lɛ bɛ lan i̱ duŋ a duut kä pay kɛn nuääri waŋ gua̱a̱mɛ kɛ mäc diaal mäc tiŋ lɛl yio̱k mun mɔn lɛ bɛ naŋ kɛ kui̱diɛn kɛ ɣɔn ɛ yɛn dɛŋ kani. Shut up. Shut up. Cia wec dee däk kä dee yɛn kac bɛ kac ji̱ tëë mi lat yɛn. Cia wec kual kɛɛliw, cia wec kɔak kɛɛliw, däk yɛn amäni tëc naath li yɛn dhɔr mi gɔaa wa nɛɛn ɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä bia ɣɔak piny. Pay yɛn dhɔr General Tuuth Thuɔ̱c däk, däk mac yɛn i̱ jɛ mac Bol Mel, Bol Mel i̱ dee raa kuäär, dee raa kuäär ram mi mac ni dho̱o̱n ɛ ri ti ci li̱w dee raa kuäär i̱ di. General Tuuth Thuɔ̱c ɛ wut mi ci lät kä cɛ wec nööŋ. Kä cua dhɔr ɛ bɛ mac a ciɛ Bol Mel kä yɛn i̱ wa dee Bol Mel ɛ kuäär ɛ wec dee ku la kuäär in i̱ thiee derɛ moc ni gaat Tuuth Thuɔ̱c kɛ mi dɔ̱diɛn wëë mac ni dhɔriɛn. Gaat General idun mi ci li̱w in i̱ thiee dee yɛn moc ni kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r wä yɛn mac ni dhɔriɛn a ku la wec ɛmɔ dee ni jɛn ka̱n kɛn ɛmɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ General wun mi gɔaa mi ci li̱w i̱ dee yɛn dhɔr ɛlɔ mac. Gaat i̱ ka̱n ɛmɛ nɛn. Kä wathɔniya jani, wathɔniya, wathɔniya bitakum. Inu zol de. Cɛ wathɔn cɛ lät ikä. Cia dhɔr cia lɔ mac. Cia dhɔr ɛ däk cia bɛ ɣɔak piny te gaat kɛ rɛy. Ci lɔcdun dee jiath kɛ ɣöö ɛ general wun mi ci cuuc kɛ go̱o̱r wec. Kä bia dhɔr ɛ bɛ mac i̱ kɛ ciep kä dee Bol Mel ɛ kuäär. Bol Mel jɛ dee mɛr ɛ kuäär rɛy tëëkɛ. Ca lar yɛ yɛn dee kani. Wala liɛŋɛ jɛ ni gɔaa. Piŋ, piŋ ɛ pɛy. Cɛ dee mɛr ɛ kuäär ɛ te nɛ tëëkɛ kɔn wundi. Ca dhɔr Nyaker Meny Liɛm. Panan Nyaker Meny Liɛm ya wä nyɔk mac. Dhɔr yɛn kɛnɛ däman. Ci Bol Mel ɛ kɛl nɔ. A jɛn mac dhɔr Nyaker Meny Liɛm, a jɛn mac dhɔr Tuutuuc, a jɛn mac dhɔr gaar mi dɔ̱diɛn mi te thi̱n. Dhɔr diɔ̱k cɛ kɛ mac. Ni kɛ wa dee Bol Mel ɛ kuäär bita Jumhuriya Junub Sudan. Ɛ ku kɔk ci kɔn cuc kɔn diaal kɔn nɛy ti. Cɛ dee mɛ ruac. Raan di kuäär nyin kual guiny mal mi gɔaa lɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛn raan tëëkɛ tëë mi därɛ luäŋ ɛlɛni. Lak batdä. Ca ja nɛɛn kɛ ca bä, ca bä na, ca ja nɛɛn kɛ bi la lat yɛ kɛ piny. Banɛ jɛ lak bat i̱ Jinub banɛ jɛ yar. Banɛ jɛ lak bat i̱ bɛ wän guɔ go̱o̱r. Mi bä lar yɛn dɛn kani. Shut up. Raan thok dɛ ci lɛp kɛ Adut Mayar. Adut Mayar ɛmɔ. Jɛ la raan. Cuarɛ tekɛ kɛ puɔ̱nydɛ. Kiir Mayardit ɛ kumɛ dɛ kɛ rɔadɛ ɛ kingdom dɛ. No̱ŋ Adut. No̱ŋ Aluɛɛl. No̱ŋ Ayak. No̱ŋ nyan, what? Kɛ no̱ŋ ɛn dia. Lan no cia jak jab. Cia moc kɛ tuɔ̱ŋ, tuɔ̱ŋ, ci tuɔ̱ŋ kɛ cikɛ moth moth. Yɛth ɛn ɛ kɛ kɛ. Yɛth ɛn ɛ kɛ tuɔ̱ŋ ti moth moth. Ku yɛn la jiök yɛn ɛ kɛ. Gɔaa ni ɣöö tuɔ̱ŋ kɛ cɛ kɛ lɛ riet yɛ. Biɛ lar yɛn ɛ ɣöö wec ɛ bɛ jiääk. Ci nɛ bi lar yɛ kɛ tet. Biɛ lar ni yɛn ɛ lɛp dun ɛ ɣöö wec jɛ da̱k. Ci nɛ bi lar yɛ kɛ ɣöö kɔn ci nɛ ŋa̱c ɣöö ruɛt ɛ wec jɛ da̱k. Yɛn ker yɛn ɛ ni ŋa̱c däk yɛn ɛ kä ci yɛn ɛ lar. Biɛ lar yɛn ɛ lɛp dun ɛ ɣöö wec jɛ da̱k. Kɔnɛ ya jama, jɛn mi message dan mi pek ŋuamɔ. Banɛ tekɛ mal, message ɛmɛ, kamɛ ni jɛ kɛn ci nyɛr wɔp. Ɛn ɣöö kɛn, wec ci kɛn ɛ däk ɛ kui̱ kɛn ɛ. Kɛn dɔ̱ŋ wec ŋotdɛ dɔ̱ŋ tëë thi̱n. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱r däk, ci kɛn ɛ däk, ci kɛn ɛ kual, ci kɛn ɛ lɛl di ca yar, ɛ kɛn dɔ̱ŋ ŋot wec thi̱n. Wec ci wec gul da̱k tëë dee diɛn, ci kɛn ɛ ŋäc zaat. Ya duɔ̱ɔ̱r kukɛ la ben ɛ pär. Ɛ, kɛn ɛmɛ lëŋu. Ɛ yio̱o̱, kä ma dee diɛn ɛmɛ lëŋu. Ɛ, kɛn ɛmɛ lëŋu. Kä kui̱ kɛn ɛ kɛn däk wec tɔ. I̱ wa nuɔ̱ɔ̱ri, nuɔ̱ɔ̱ri te ni rɛy ruɔ̱p däk kɛn wec bɛ däk. Ku kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɛlɛ yar, i̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Yar kɛn wec, i̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Yar kɛn wec, i̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Yar kual kɛn yio̱w, i̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Lɛl kɛn kɛ kac. Te nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn täämɛ riɛk, riɛk ti kɔn lät Kiir kɛ täämɛ gɔaa ni ɣöö ba rɔ luɔc ni puɔ̱nydun kɛ ɣöö cia kɛ lät kä nɛy. Ci riɛmda wä ciën kɛ ɣöö kɔn nɛy ti wec ɛmɛ nɛ go̱r kɛ yɛ kɛɛl bikɛ rɔ luɔc ni puɔ̱nydun. Cɛ rɛ mac dɛy tëë kɔn dee, la dɛy tëë cia wä nööŋ tëë kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti wa buk kɛ. Ɛ täämɛ kɛn tɔ̱ naŋ wec tɔ̱. Kuak Uganda. Riɛm nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ka nuɔ̱ɔ̱ri ɛ anäk kɛ män ëë kɔn ëë cia waŋ. Riɛm diɛn ɛn ci ciën ɛ wec ɛ naŋ kɛ mɔ. Kɛ jɛ kec mɔ naŋ kɛ mɔ. Kenɛ lɛ bɛ naŋ ni Nathɛr bä kɛ nɛy kɛn ɛ Wulaŋ. Cɛ ku naŋ ni wec dɔ̱diɛn. Ɛ te ken lɛ bɛ naŋ ni Nathɛr kɛn ɛ Wulaŋ ɛ. Cɛ wä naŋ ni wec dɔ̱diɛn. Kɛ Pangak kɛ Loŋ Cuk tëë nööŋ kɛ ŋɔaani kɛ tëë wä yɛn ŋɔaani dɛn kɛ kenɛ kɛ lɛ naŋ cɛ ku wä naŋ ni wec raadɛ diɛn mi ci te thi̱n ni. Gɔaani ɣöö namɔ kɛ rɔ dhɔɔli tin däk yɛn kɛ wec ŋɔaani ɣöö biaŋ nɛn kɛ waŋdun. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ wec ɛmɛ, inɛ wec ɛmɛ ka̱m raar kɛ riɛmda. Mi canɛ bi rɔɔd rɔɔd mi nyɔk ɛ luny piny ɛ banɛ nyuur kɔn diaal i̱ wuni wec ɛmɛ wecdan kɔn diaal. Hee, yɛn ɛ wuni kɔn ji̱ numni bia ni kɔn diaal bia rial nɛ wec kä wec ɛ dak. Mi wä yɛn guic ni wee Dɛŋka kärɔ a dɛ jɛn kil a kuäärä ba guɔ̱ɔ̱r Cuɔl Thɔn, ba Cuɔl Thɔn guɔ̱ɔ̱r a da̱a̱ Tur Jo̱ŋ, ba guɔ̱ɔ̱r kil Kuɔl Manyaŋ, bi ŋak wä kɔɔr, bi ŋak ja̱ŋ kɛ li̱w mi cia rɔ kuɛn kɛ yɛn kärɔɔdun mi yɛn wa cäŋ ni ɛn duɔl bäl yɛn a guic ni rɔ bia i̱ wä rɔ ɛ thok ja̱a̱n ni kärɔɔdun. Ko̱ ja̱a̱n duɔl lɔmɔ tëë thoŋ la ruac yɛ ko̱ kɛ yɛn ja̱a̱n kärɔɔdun. I̱ wä ruac yɛn ɛ thok ja̱a̱n kä mi thil ku i̱ wä ruac yɛn ɛ thok ja̱a̱n ji̱ numni kani. Ji̱ numni yɛn la yɛn rɔɔdun ɛ jiäk ji̱ numni kani mɛ cia kuɔ ruacni kɛ thok ja̱a̱n kɛ rɔmɔ la yɛn rɔɔdun ɛ guic ɛ ɣöö däw lɛ ji̱ nup bi ruacni yɛn ɛ thok ja̱a̱n kɛ tha̱a̱ŋ ji̱ numni kani. Ɛ ɣöö mɛ cia rɔ cä ruac yɛn kɛ thok ja̱a̱n makɛ yɛn kɛ rɔ̱ te thi̱n te thilɛ tha̱a̱ŋ nath. Kiɛ mëëdan ëë bök ɛ na mi nɛɛni Bol Mel kɛ Cuɔl Thɔn kɛ Puɔl Naŋ cikɛ rɔ̱ɔ̱diɛn gɔ̱ɔ̱kä. I̱ wäkɛ gua̱a̱ wäkɛn taliman la̱thi̱n kɛn da̱a̱n diɔ̱k kɛn diaal kɛ Dɛŋka ni kɛn diaal cikɛ rɔ̱ɔ̱diɛn gɔ̱ɔ̱kä. Kulu Dɛŋka. Jiäk diɛ kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn kulu Dɛŋka. Ci yɛn lɛl a puc, ci yɛn a puc. Puc, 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 puc. Ɣän dee lɔcdä tɛth. Mi ɣän kunɛ lɛ jal kɔn ɛ tɛt kɛ ja̱ŋ kɛɛl. Kɛ bar kɛ ŋu. Kunɛ nɔmɔ la wä yar. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö länɛ ni duŋ wec. Mi kɔn ŋänɛ nɔ cuɔl kɛ Gatluak kɛ Dɛŋ kɛ cuɔl kɛ Tuut kɛ ŋa̱t dee lar ɣöö nɔ. Ma ciɛ thuɔ̱k ɛ nɔmɔ nɔ. Ɛ gat ɛ cual i̱ Wubac bä. Ɛ Atem a bä. Kä ɛ wut i̱ cual i̱ Wujul a bä. Kä ram i̱ cual i̱ Lado a bi. Kɛn diaal in gat ɛ tɔ̱ man i̱ kɔrɔk kä bä kɛn diaal. Banɛ jɛ kulɛ bä la̱t kɛɛl jan bä kulɛ a duŋ wecdan. Cu jɛn ɛn Col Thɔn i̱ kɛnɛ Da̱a̱w i̱ kɛ mi cɔal i̱ Naaŋ. Kɛn ɛ la ciö dhɔaar kɛɛl kɛɛliw kä yɛn bikɛ wä duɔl i̱ kɛ kɔn Jinubni. Kä yɛn ɛ yakɛ dee yɛn wa Jinubni di kä duɔl yɛn ɛ la ji̱ dhɔaar kɛɛl wä ɛ rɔɔdun. Bi ɛn ɣɔk ɛ Kiir bia cuɔ̱ɔ̱c ni Kiir beny di̱t ɛ ci bak ɛ puɔl ɛ ci piɛth ɛ rɛt. Ɛn ɛ ciɛ ben ɛŋu ci rɔ loc moc. Ɛ raan ken ɛ cɔl ɛ Riɛk Macar ɛ ci ɛ kɔc nɔk kac lɔrä. Cia dee wa ruac kɛ thok ja̱a̱n i̱ ti kumɛ Jinub mi lät yɛn. Yɛn kɛ yɛn kärɔɔdun. Dee yɛn wec kärɔɔdun la dee kɛn i̱ yak kacdun. Ɛn jɛ ɛn a da̱a̱ ɛ jɛ la kuäär. Kiir Mayardit rusala bitaai a da̱a̱ dee a mɔ thok dee wä lɛp kɛ a da̱a̱ no̱ŋ ni ɛ national security. Jɔw ni ɛ shut up. A da̱a̱ a ti thi̱n. Ko min ma ci kɛn i̱ ja̱a̱ bi jiääk. A yieth bɔ a cop pek de pua̱a̱r mi cɛ raan yieth a jɛn lɛ tuŋ raan rieny thi̱n ko jɛn a buɔc. Ca yi yar yɛri kɛ bä dhaatu a bi kɛnɛ kula ŋa̱c a ɣöö kui̱ ŋɔaani diɛn kula mi jiääk dhaatu. Mɛ ci kɛn mi jiääk a lɛɛy. Kɔn kui̱ nɛ ɣɛ Riɛk Macar wanɔ Riɛk Macar ji̱n ji̱ ram mi jiääk ji̱ Riɛk Macar ji̱ ram mi jiääk Riɛk Macar ci ŋun Riɛk Macar a ɣöö di ɣöö kɔn la nɛ rɔɔd a lɛ duer. Ci ɣöö lo̱ŋ nɛ Riɛk Macar a ɣöö la nɛ rɔɔd a lɛ duer. Mɛni yɛn wä la wä rɔ lar ɛ duer. Ram mi ci duer lar nɛ a jɛ ram mi jiääk rɛy ja̱a̱ni mi ci ja̱ŋ ca wä därɛ wä inɛ mɛ jiääk ɛmɔ ba jiɔkni jiɛ ciɛ nɛni kɛ waŋdu a ji̱n kɔc rac ciɛ ji̱n. Ciɛ piɛth mi ɛ ciek ba wä ɛ ciek nuɔ̱ɔ̱r. Dee thuɔ̱k päl ɛ wec ikɛ ɣöö ba wä nuɔ̱ɔ̱r bäth nuɔ̱ɔ̱r jɛn dee duŋ nuɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ bɛ yɛ naŋ nhiam ala thuɔ̱k mi cia päl dɛɛŋ kani mi cia päl ɛ riɛk ɛmɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱r bɛ wec ɛmɔ naŋ nhiam. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ gibel mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi cärɛ kɛ yɛ. Mi cäl ɛ gua̱a̱p dee yɛn ɛmɛ luäŋ kɛ riɛw kɛ jɛ bia riaw ɛ bä rɔ riaw mafi. Ɛ yäŋ te yɛn thi̱n kɛ run ɛ kuɔ̱r cia dee ɛmɛ luäŋ. Go̱o̱rä ni ciaŋ danɛ la tɛk kɔn mëë kɛ kɔn Junubni mëë ken kɔn ni a nɛ ti jiäk. Jɛn ɛ go̱o̱rä cɛ go̱o̱rä ɣöö bi na rɔɔdiɛ lɛl kɛ ko̱r ba na bok kɛ gen cimni jɛn bi na ŋa̱c ci dual yäŋ mɛ ya na bok kɛ gen cimni cia liŋ inɛ dual mɛ te yaŋ cia ŋu kuany thi̱n. Aŋu mi cia kuany thi̱n yäŋ mɛ ya na bok kɛ gen cimni. Ŋa̱c ci dual yim. Cikɛ wä ben ŋɛn dee ni kun dee kɛn ni kam dak ji̱ käny cakɛ bɛ ba̱ny ɛn gua̱a̱ tekɛ thi̱n ka thi̱n mɛ ŋot ɛ nakä kɛ. Bi kɛn ŋu kuany thi̱n ɛmɛ naan bi cuuc ni kɛn kɛ buɔth kɛn ŋu. Cikɛ wä kɛn ba näk, cikɛ wä ka ba näk. Ŋu bi kɛn kuany thi̱n kual kɛn rɔɔdiɛn i̱ ciaŋ. Kam dak ji̱ käny jɛn ku raan i̱ kam niɛn kɛ ji̱ käny ɛ wä kɛ. Anyway, ɛn banɛ ku cuɔ̱ŋ wa cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ma ya jama cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Banɛ tekɛ mal. Bye bye. Mal dee David Kur. David Kur ɛ jɛn ji̱ wut jäŋ min thuɔ̱k min la thuɔ̱k ɛ laar. Kɛ ɣöö ji̱n jäŋ mi gɔaa mi lɛy lɛy. Ca li̱w a thaak ɛ puɔ̱nydu nɔmɔ. Ca li̱w a thaak ɛ ji̱n ram kɛl mi duŋ täämɛ muɔckɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th. Diri ja̱a̱ŋ, diri kɛ luäk, kä diri nuɔ̱ɔ̱ri luäk, kä diri ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal luäk. Jɛn ji̱ ja̱ŋ kɛl mi ŋa̱c rɛy ja̱a̱ni kɛ nyam mi cualä Lina Farɛk kɛ mi cualä Akon Mɛjɔk. Kɛ kɛn yɛn ja̱a̱ŋ ni com bi Kuoth yɛ luäk. Ja̱ŋ kɛl dɔ̱ŋ bi raan wä tekɛ mi bɛ luäk naath.